Nitak pha, sun pha, zing pha. Hello. Tuni in ah The Sawmzi Channel Dah Pa Khuang Show panin ah na khut tak lam uh hong len masa ung ei. Hello. Tuni special guest, Sia Mungpi, Lai Siangtho thutak thuman, Sia Mang, iFaith Experience, Facebook ah ahi zongin ah, YouTube ah ahi zongin ah na na en un la. Thumanpha tampi, upna tawh kisai ahi zongin ah daily life ah i zat theih ding, i nisim nuntakna i zat theih ding, thumanpha tampi a kigensa, a kirecord sa, a kikoihsa om ahih manin ah tuate zong nong na etsak ding uh tua hong ngen nuam ing. Amen. In ah sum le pai vai bekbek hi lo in ah, i a dang zong mate, i nuntakna dingah a kisam tam lua mahmah ahih manin ah khat bek ah i lungsim ngatsak loh ding, tua pen i kideihsak hi hang. Tuni takin ah i kikup ding pen VET token, VeChain vai, tom khat kikum ding hang a, tua bek tham lo in ah, lungsim cidamna tawh kisai, mental health tawh kisai zong kamkupna kinei ding hi hang. Tuni a i gen ding sum le pai vai i gen khak omte pen financial advice hi lo hi ci zong gen nuam hang. In ah, tuni in ah hih lakah special guest i neihte pen amau pen a profession uh pen, amau pen pastor, in ah sia hi uh hi. In ah amau i nasepna panin ah i tua designation tawh hong pai uh cih bang hi tuan lo in ah, amau i personal life mate, amau i kipiakkhiatna le amau i veina tawh hong pai hi in ah, nasepna tawh zong kisai masa hi lo hi cih zong tua gen nuam hang. In ah tua bangmah in ah kei zong hih channel ah pen ka pai ciangin ah i nasepna tuam, nekzonna tuam a kinei ciat hi in ah, tua tawh zong kisai tuan lo hi cih khat tua gen nuam hang. Sia Mungpi in ah i kipat nading in ah, Lai Siangtho tangtel hong sim le maw, lungdam ei. Tua hi in ah tuni hauhna ahi zong nopsakna ci ni maw. Jesu in mualtungah a thugenna a Mangpau ah blessed is he ci ahi ve maw. Blessed ci in ah thupha sangte kua hiam? Ahih kei leh mi nuamsate kua hiam ci a genna tawh kizui a, lungsim cidam nading pen, lungsim cidamna cih pen thupi mahmah hi cih kigen nuam masa hang. Gen nuam masa hang maw. Lungsim cidam lo a, lungnuam lo a i hih khempeuh gualzawhna kingah zo ngei lo ding hi. A diakdiak a sum tuhna kipan, biakna kipan, khat le khat kizopna pan, innkuan sung cidam nading, mimal khat ciat i lungsim cidam nading thupi masa ahih manin hih tengah Paunak a lian 4, a neu 13 ah, 23 ah bang kigen hiam cih leh, na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi ci. Amen. Tua hi in ah nang i lungsim ngaihsutnate pen nuntakna hi a, nang i neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi cihna tawh kizui a tuni thu kikum to ni leh. Lungdam ei. In ah tua Lai Siangtho sim pen ngaihsut lungngai dide in ah, i nisim nuntakna i zat theih ding thupi hi. Lai Siangtho sim in ah, i sim khit ciangin ah zuih sawm lo in ah a sim hi, i ziau a tavuan ci dan a i kituat leh pen tua pen khial ding hi hang. Hi leh tuni in ah, i topic pen nam nih a pi mate, nam nih hi mawk ei ciang koi pan masa zaw ding hia le cih khawng, ka lung ka pian e kei bang. Hi in ah, VeChain gen lo leng, gen masa lo leng, a nung lamah peuh i kuaman a na ngai kei leh zong a thupi mah hi veve si a ci in ah ken gen thei zel in ah need and want concept ci in ah kei phuah tawm hi in ah kuama i ong, kuama pan a ka lak hi kei in ah i kisap leh i deih om in ah i deih pen khat veivei ciang a pen baih zaw maw ci ni ei. Kilunggulh masa zaw maw i deih pen. Hi in ah i kisap pen khat veivei ciang a pen, bang ci dia, i va achieve nang ci dia, i va ngah nang a pen i haksa peuh kisa zaw ci ni ei. Bang hiam ci dan leh thunget bang a haksa hiat lo hia maw, kingen zo vet lo a cih dan deuh a maw. Tua dan hi, ahih ciangin ah, tua mental health tawh kisai ahi zongin ah, i crypto vai tawh kisai khawng ahi zongin ah, tawm ci hi helh toto lel ni in ah maw. Hih pen pai masa ni in ah, kuate hiam dan a, a routine, minute 5 khit ciang tua gen ding, minute 5 khit ciang a tua gen ding, minute 25 khit ciang a tua ci dan a, a routine a khen kei hi lo in ah, thu kinei ciat, decentralize mahmah i tak ciang. Decentralize hi mawk e ciang. I ciang in ah, kei pen a host in ah, i kei zong a thunei hi tuan lo. Nak decentralize lua hi mai. Decentralize lua i ciang a ka omna uh zong a tuam ciat a om. Hi le le. Ko inn ciat a om maw. In ah, ka vanzat uh zong kibang kei. Sia Mang i microphone pen tuam hoih deuh ci bek hi. Tua lo, tua lo, tua lo sia bel, a dang bel gen kei ni in ah. Lawmte cih dan le, a bat a lei, a bat hi peuh le van leng zong lei ni cih dan a maw. A bat a i ciang a kilei zo hi a cia. A phamawh lo, amah investment, bang ci a sum tuhna dan hi lo phot in ah, ci mai ni. In sum tuh invest i hih le pen investment a ding pen sum ba lo ding ci mawk ai ve. Tua. In ah nang pen investment ding dan a, nidang ciang a khangkhang ding dan khawng na tuat le pen bel hong lem ken cin ah, a yang in ah tua dan hi lo a zang ding in ah zangzang ding mate. Hih bang pen amah assets ai ciang a assets class pen ci ni, pan to pah leng. Assets pen, i hih i stock te a bang a, i crypto te bang lo in ah. I hihte pawl pen assets class veve hang. Depreciation om maw. Kia, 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 ai ve. In ah en pen investment i hih ciang a pen khang, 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 khang ding i deih in ah. Ai ciang in ah tua pen investment dan in ngaihsun kei ni in ah expense. Tua na cih khat pen, den a investment i deih pen khang, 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 khang ding ven maw. Tua tawh kibang in ah, tua den a i topic pen nih na cih mah bang a i mental health ci mai ni in ah, i lungsim cidamna zong khan ding a thupi hiam? Maw, a kiam ding thupi hiam a, a stock zong khang ding deih sam i cia maw, i mental i ngaihsutna zong khan ding hoih hi a ci kai ve kei bang. Hi mai, in ah, i investment i ngaihsut ciang in ah pen, sum bekbek maw, ai kei crypto bekbek, ai kei stock bekbek ngaihsun kha zial hang in ah, ei i investment zong pen, bang a thupi ngaihsut lo kha e en. Tua e. Maw. I family zong maw, a tuamtuam investment tampi tak a sum bekbek ngaihsun i ciang a, zan bang i mut tak ciang a, khang lo khong a investment bangzah kiam tam maw ci bekbek i lungsim sung om thei ciang. Khenkhat bang in ah pen mitman mu zong pak thei lo i ciang a, zan ciang a ging langlang a i ciang a, i cih kei, i cih kei a en ci lo maw. Ok. Ok, tua leh i mental health, ai leh lungsim cidamna, i ci diam ah lungnopna. Mate, tuni a i topic pen in ah, i pen bang hang in ah thupi hiam? Ci pen dotna masa i leh, mate. Bang hang in ah khen tuam i hiam? Lungsim cidamna, khuak cidamna, ai kei leh, pumpi cidamna om a, kha cidamna, spiritual well-being ci khong om leuleu, mate. Cin a tuamtuam om to. Ai ciang kikhen diudeu ai ciang in ah khat pen, ultungsak deuh ding in ah khat pen, thupi kei zaw ci dan ahi tam. A kibang lel tam. A thupina. Sia Mung Ping gen masa deuh nang. Amah Christian nuntak zia pen holistic growth ci hi maw. Holistic cih kammal pen namkim, cidam kim ding thupi hi cih thu ahi ve. Kha, pumpi, ci le sa maw. Tun i pumpi ci le sa ding cidamna i deih a leh i thun i kidop kul maw. Ai na. Na pumpi sungah bang thun nei hiam cih tawh kituak a nang i, na pumpi hong khang ding ci mai ni maw. Nang i invest zahzah hong khang ding. Tua ahih manin lungsim ngaihsutna zong, na lungsim ngaihsutna sungah bang thun nei hiam cih tawh kizui a, na lungsim cidam ding maw, cidam lo ding hiam? Pressure a thuak zo ding hiam, a thuak zo kei ding hiam cihte zong tua teng khempeuh pen i khuak sungah i thun khempeuh in sai mahmah hi. Hi mai ve. Ina hih, kei bang hoih ka sakna, dena holistic mate. Ina, a kibang a khantoh kul mataw. Bang hiam cih leh investment bekbek a sum khangkhang ding cih hi lo ina. Bang cih leh hih tak a mental health includes cih na hih Google pan a ka lak khat bang hoih ka sakna bang hiam cih leh, mental health sungah bang teng pai hiam cih leh emotional pa maw. Tak ciang a psychological pa, tak ciang a social well-being. Cih na hih teng pen bel dena Sia Mungpi cih dan a. Hih teng pen bel, harmony tak a maw. A kituak tak a i khantoh kul e. Pawlkhatte pen emotional ah, bang e a sang lua, cih khawng zong hi thei lo. psycho lo ding cih zong hi thei lo. Tak ciang a social lo ding cih zong hi thei lo e maw. Pawlkhatte a social lam a a ta mahmah in a hiang a psychological cih tak ciang a bang ci ding a hih lungsim ngaihsutna mi tawh a omkhop dan maw. Koi bang a innkuan sungah i nuntak zia ding cih khong. Tak ciang pawlkhatte leuleu lawp lua hi zia, na khat peuhpeuh hi le lawp lua hi tun. Tuna en investment bang bawl nia tua khang ci le pen zan ihmu lo liang a a en en om cih te bawl dan maw. Tua nong gen lian le khang, khang cin. Tua pen en i ve. A kipan cil pian vive hi man zong hin cin a. En pen, tua i lei ciang a pen stock khat peuh ahi zong in a, crypto ahi zong in a, mate, invest, tuate i lei ciang a pen market price a lei thei ve khat. Tua kei le limit buy cin a, ei deih telna a kilei thei maw. Tua pen gentehna in a, tu le tu in a, VET gen ni cia, VET gen pak leng, VeChain pen. Tu laitak pen bangzah man hiam ci le. Hong en ning ei. Australia dollar a 0.214 ai ve. Hi in a, tua pen tua zah a lei ziau thei, ci nei market. Ahi hang in a, gentehna in a, hi sang in a, a niam, ong niam zaw le, gentehna in a, 0.18 ciang in a, lei ning ei, ci bang hi leng. Tua pen, ei, tampite in a pen, tua 0.18 khong ke kha le cia, a ngak ki om dan ai ve. Ngak zaw sop maw. Ngak in a, tua hi ciang a. Tua dan kul lo, limit buy kici om in a, tua pen. En seh ding in a, hi 0.18 ong kiat suk ngeingei le, na na lei o, cia thu pia maw. Hi tua set ziau leng, pen kilei thei hi, ci khat tua ong gen pak nuam i ngei maw. In a, tua mental freedom, mental health tawh kisai in a pen. En pen, i pumpi, i physical, maw, i khut i khe, na khempeuh. I exercise tawh ahi zong in a, nek le dawn, a lim nono ahi zong in a, zatui zaha tawh ahi zong in a, i bang ci dia, hoih taka kem bit i ve. Ai na. Ai le, i lungsim, i ngaihsutna, i emotion, i feeling te, maw, thoughts, ngaihsutna te pen bang ci dan in a, i tua den a, i physical mate. Kei bang gik pian kei ve, thau keng in a gik bek in a. Exercise la kei ci dan maw, tate tawh bang pen. Sit up bang pen, ama pen ko, i bang a discipline nang a pen sit up ka kisak uh in a. Tun, zanih veivei khong hi oi ciang a en, zanih vei sit up hi o, va ci leng pen lawmten thu, ong thusim nawn lo ci dan. I physical, i gihna i zong in a, tua i cidam nading a, i hih mah bang in a, tuni in a pen, i lungsim cidam nading in a, bang malakna i nei hiam cih pen, kei bang, mipite, mate, i audience te bang a dong ut hi ngei. In a, bang khong hih thei ding hi a, i lungsim a cidam nading in a, bang khong hih leng, lungsim cidam zaw ding ahi a, cih khat tua kikum leng hi lo dia. Sia Mungpi pai diu. Hih tengah Pasian thu bekbek ci sam kei un la, Philippi a lian 4 maw. A neu 8 pan 9, hih tengah Lai Siangtho sungah bangci ong piak a cian pen hoih sa mahmah kai ve maw. Hih tengah bang gen hiam cih leh, sanggamte aw, a tawpna ka hong gen nop thu in, a hoih le a phattakte, a phattak thute tawh na lungsim uh kidimsak un. Aina, nambat khat, lungsim cidam ding i deih a leh, a hoih le a phattakte thute tawh na lungsim dimsak ding, dimsak ding maw. Tuate in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtahhuai thute ahi hi. Keimah genna le ka gamtatna panin thei-in na san uh thute nomau pumpi mahmah tawh na zui un. Tua hileh nopsakna a hong pia thei Pasian in note hong ompih ding hi ci ahi ve. Amen. Pasian ompihna a thuakten nuntakna bangzah bangzah haksa mah ta se leh thuak zo dinga lungsim pumpi ngaihsutna cidam thei ding hi. Tua hih manin, thu khat i tuak ciang, i ngaihsut ding a bang hiam cih leh, hih pen thu hoih hiam, phattak thute hiam cih pen i sittel ding thupi sa mahmah ing. Noel leh bangci ngaihsun a? Phattak ten cih cianga kiheltak cih dan maw. Thu khat i zak cianga ei zong involvement, ei zong na hih sungah ka kihel huai hiam? Hih game sungah cih dan maw. Tawm khat ong leh kik pak leng. Ong leh kik pak ning ina. Step nih khawng. Okay. Tua dena ka gen khak loh khat. Bang hangin thupi hiam i cih. Ei mi sungah pen mental health i cih nak le pen mihai cih dan lamah pai e. In, ei mi bek zong bel hi kei ina. Ei mi bek zong hi kei ina maw. Minam khempeuh phial a ina stigmatize ina. Hih stigmatize a cih pen ei pau a bang cih zen dinga. Bang ci gen le. Kilau i ci dia. Kilipkhap maw? Kilipkhap. Kilipkhap. Kilipkhap ai ve. Ai tua cianga kuaman pen tua dan vei kha ing cih zong pulak nuam lo. Pulak nuam lo. Bang hang hiam cih le tun a diakin a pen ei pen i nuntakna pen haksatna tuak tuak ci ni ei. Lungphawnna maw. A diakin a refugee community a gen hi le. Kawlgam pan a pen kumpi gitlohna, kumpi ginhat lohna hanga i suakta vet lo. Paikhia ina India khawng, Malaysia khawng, Thai khawng a tung ina. Tua pen tua laka authority te i bawlsiatna thuak leuleu. Ina operasi mah ci maw. Ina sum piak kul cin bang cik ciang ina sum ong kiman ding palikte nong man khat a maw cin lau den. Lau den a nungta hi mawk e. Oi cianga tua pen en pen normal khat sa. A ngeina khat sa ta. Banga i tolerance dena i thuakna pen sang lo kei na i cia tua pen a ngeina sa kha maw. Ina tua dan a i om tak cianga pen a tua pen bel a ngeina hi lel e. Cih khawng banga kingaihsun ahi hangin ah tua pen ngeina lo thei. Ina mi khatpeuh ina mental health vai tawh kisai tua dan deuh counseling bang maw, mental health te counseling bang. Tua tegel keyword lian bang gen kha leng pen a kilipkhap ei le ei zong a thu bek hi lo ei le ei zong maw. Tua bel pongman nawn lo hi ve aw. Cina tua dana kimu i mawk hi ve. A tua na cih pen man mahmah a hang pawlkhat ten i tel ding a bang hiam cih leh mihing pen 50-50 ei ve. I haina a lang, i pilna a lang ei ve. Tua pen ken sang thei mahmah tua ang kicih pen bang hiam cih leh tawmcik a percent ma lamah 51 hi lamah ma lamah 49 a lek zawk le nang tawmcik a bangcia pongman lo kihi pah lele maw. A hianga tua banga tawm na lek zawk hanga tua banga a paisuak cih bang hi tuan lo. Bang hiam cih leh kei bang khat vei ciang ka innkuanpihte kiang e stress khong nei pian ka hih cianga ka tulaitak stress nei ngei, kong hopih dan tua man kei le maw. Na telsiam uh cih dana zong kigen theih ding thupi e. Tak ciang stress koi ba release ding ka hiam cih lam siau tak pai phei mang ina tak cianga mawtaw khong ven phei mang e, i deihte khong maw. Cih dan khong e, stress release na ding a tuamtuam khong i zat kul ta e tawpna te maw. Tak cianga zong innkuanpihte zong gen lel ding stress nei tulaitak maw. Amau hong tel le zong pen amau hong telsiam di pah le. Hei, in tua nong gen ngei le em hong gen diau. Amah mental health cih pen lungsim damlohna cih pen i lipkhap ding thu hi het lo. Amah a diakdiak a gam khangto ah ei le ei a kizong amau le amau a kithat a kizong a si ding a kibawl pen gam khangto lote sanga a zah thum banga tamzaw hi ve maw. Aina Kawlgam khawngah amah le amah kithat hi ci i zak pen tawm mahmah, Australia gamah tam mahmah hi ve maw. Gam khangto tata pen tam se hi ve. Tua khit ciangah hih tengah mental health first aid i manual sungah bang gen hiam cih leh kum 16 pana kum 68 kikal pen mi nga mi khatin mental health nei ci mawk hi ve. Nei lo ding. Tua i ciangah i nial sang bangci ding hia, i san theih ding thupi. Oh, ka lungsim man kei, kei zong ka lungsim paizia man kei, ka lungsim uk zo keng ei. Ka lungsim pen bangci ding hia, peng len pian ei cih i ngaihsutna i nei a leh huhna i nget ding thupi sa ing. Tua lian hi ka cih. Zumhuai thu hi het lo maw. Hih pen one in five cihna Australia gamah kum 16 le kum 68 kikalah mi nga mi khat i neih thu hi mawk hi ve. Tua ciah common mahmah suak ve maw. Ina ei bang thum hi nanga a mental health a vei pen om kei bilbel in ah nga hi leng tel kel ding in. Tumi na pa lo bilbel in ah nga bang hi leng pen a kua pen hi ding, khat pa ding maw. Hi ding mawk ei ve maw. Idea. Tua hang a motor i hawl ciang a road rage ci-in ah lampi tung ah mi heh gawp ci khawng e. Motor tung pan a mi khawng phit tum gawp a, pawlkhatte bang tuak liang a mi teng picture lampi bang a buaisak zo. Road rage ci pen Australia gam ah tam mahmah ei ve. Tua hang a mi khat a heh a leh i kidop huai cih thu khawng maw. I kidop ding thu tam mahmah sa ing. Tua hi in ah, tua den a nong gen uh pen, den a Sia Mang in zong self care tawh kisai tua phat hong kha vai in ah, den ciang a kician zaw ci dia, a kicing zaw in a kikum to lai ni in ah. In ah tua i mental illness pen, mental health tawh kisai pen amah i ci da, i physical a, i pumpi natna a sen a sen a om mah bang a pen, tua pen om lua maw. Om lua in ah, gentehna in ah, ei pen lu na maimai khawng cih dan. Ahih kei leh khenkhat pen khuasik kei cih dan a. Tua dan a natna tuamtuam om mah bang a, a sen a sen a om maw. Mental maw. Mental health tawh kisai in ah tua pen om thei hi cih tua gen nuam hang in ah, tua i ciang a san theih photphot ding maw. I san theih phot ding thupi om hi cih pen. Om e in ah, tua ciang a ei en tuak kei ning ei maw. Ken tuak vet kei ning cih pen gen theih lo hi a ci kei ve. Tua i ciang in ah tun, ahih leh ei tapidaw hi hang a, ei Khristian hi hang a, ei pen a piangthaksa mi khat in ah hih mental health, mental illness pen nei thei ding i hiam? Cih pen kei bang dotna a bawl ut kai ve. I nei thei mah ding hiam? Amah a kinei thei mah ding hi cih pen i san thei ding thupi maw. Thu um mi na hi a, na hi kei zong, hih lungsim lunggimna, ahih kei zong lungsim natna cih pen a kinei thei ciat. Tun gentehna bang a, Lai Siangtho sung en pak leng maw, kumpipa, Israel-te kumpipa masa ahi Saul. Lai Siangtho sungah bel a lungsim sungah bang hia, khanin lut hi ci ai ve maw. Ei ang hih hunah pen mental health a nei lua na, bang hia, lungsim cidam lo lua na hi mawk ai ve. Hih thu pen hia Samuel laibu a khatna maw, a lian 16, a neu 14 pan 16 kikal kisim thei in cin. David bang zong sim leng Late sungah, Late 38 a neu 4 ah bang, amah le amah a kisihbawl nopna ciang dong mah depression na nei mawk ai ve. Tua khit ciangah Elijah zong, Elijah maw, Elijah zong pen Baal siampite a that khit ciangah Jezebel cih kumpinu in a that nop ciangah pen lawmpa lau cih taka lau in ah lungkia cih taka lungkia hi mawk ai ve maw. Tua khit ciangah Jonah hi zong, Job hi zong, Moses hi zong, Jeremiah hi zong, Jesu mahmah zong pen bangci ding hia, Gethsemane huan sungah a lunggim mahmah ai ve. Aina, tua mah banga Paul zong na nei in ah, hih thu a kan hom i om a le maw. Message hi zong, comment hong pia un la, na min tawh, na nambat hi zong maw, hong pia un la. Hih detail a deihte kiang hong khak ning. Ahi in ah, thu um mi Lai Siangtho sungah i zahtak, i muan mahmah, kumpite, siampite zong, prophet-te mahmah zong pen depression ei zong mental illness na nei mah uh hi cih pen hih tengah kimu thei hi. I accept ding thupi. A phat phot a maw, a masa pen pen ah. Tua i ciangin ah, ei, kamsangpite, kamsangneute, nungzuite, Lai Siangtho sunga te na tawm in ah pen nei in ah. Tua den a, a sungah khanin lut i cih pen, tua pen, kum bangzah hiam pai ta in ah pen, kei bang Melbourne ah i ka theih khak om ai ve. In ah, i siamah Man Neu in ah amah i approach na pen hih pen i spiritual welfare maw. Spiritual hi ci in ah. Tua hang a zong pen i tua dan a siavuanten zong pen mental health issue, severe mental health issue nei hi cih pen cian. Kician. Kician a, a gen ngiat uh om ai ve. Tua pen a ei lampang a bang pen amah a ei tua ci thei mawk ding maw, maw. Tua COVID tawh kibang e. Covid pen en i tuah masiah pen en a tuak dinga kituat khol lo ve, ei mi sung diak a maw. Ina zong kidawm lo lo ci mai ni. Ina tua dan ina pen hi dan om mawk ai ve. Tua cianga pen i nu le pa bang ina pen bangci dia i upna sungah thanemna maw, a la mawk ci dia, la thei ding dinmun. Tua dana om mawk i cianga pen i tate dinmun zong i theih kul cih khat pen bel hong theisak tua ah maw. Tua ciangin ah en zong pen a kuakua in ah vei thei hi hang. Maw, ei thu ngen ngen hanga, tua ci hanga, cih mana vei lo ding cih bang hi lo maw. Mi khenkhat pen siavuan hi a mental health i a nei om e. Maw, profession sang mahmah ya mental health issue a nei om. Na cih nopna pastor te hi hanga mental health nei thei, nei lo ding hi cihna om lo. Om tuan lo e. Tua cianga khat vei ciang pastor te a hang pian le zong pawlpi mite i telsiam ding thupi. Ngek bawl ding maw. Ngek bawl ding a ci ut dan hi cei. Telsiam hi ngei. I cih nopna pastor te zong mental health nei thei hi ci. I ngaihsutna i san ding thupi e maw. Khat vei cianga ei mi sunga pen pastor hi nak le pen en a hai thei lo ding bang ci dia. A hoih den ding a pil ding sa kha e. Maw, tua zong i telsiam mahmah ding. Hi mai. Tua na gen lian le pen Rick Warren bang. Rick Warren bang pen amau innkuan sungah hi mah ei le ei a kithahna a tapa bang amah le amah kithat hi mawk e. Hinah amah i gat bai ta purpose driven life, purpose driven church zong mate. A laibu gelhte minthang mahmah million a million a a khawng pa le Pasian i mizat mahmah pa innkuan sungah tung ngai ve. Tua hi mawk e. Ina amah pen i a thugen zong ngai leng maw, Pasian thu sungah pen thuk lut mahmah hi ci pen kitel lua e. Lai gelh pan zong kitel e. Tua hanga zong best seller hi na, mi nuntakna laibu gelh a, laibu gelhna tungtawn Lai Siangtho lo buang dinga mi nuntakna a khel maw, a khel zo ci mawk pen hi pen Pasian ina a humop, Pasian tawh om khawm i kei le pen tua bang pen a piang ding hi lo e maw. Amau kiang na tawmah pen om tung ahi maninah ei pen immune lo banga ei kiangah pen vaccination om sam nai lo e ciang. Mental health ngah lo na. Vaccine om lo e ciang a maw. Mental health kidalna zatui om lo e ciang maw. Ina tua ciang a bang hang bang what causes mental health issues cina. In bang in piangsak. Ina dena i gen khatna pen kei bang tua in nidanga i nuntak haksa lua trauma i neihna maw. Tua ina tua ciang ina i a siamte na a genna uh pen biological factors zong om hi cia maw. I kisul zuih ci mai ni. Ina tawmkhat pongman lo deuh bang innkuan khanggui a om leh pen tu le ta khangah pen khat om to thei ci dan khawng maw. Family history khawng a zong tua dan om thei hi ci mawk e maw. Tua hangah pen generation curse ci pen i biakna ci ne i Christian upna bang pen generation curse pen break ding maw. Ci pen bang deactive ding cia tua genna pen thugen tampi ina a gen ina tua pen ei a pen powerful mate. Biakna dang tawh kibang lo. A powerful mahmah ahi cianga pen tua pen break thei. Tun hih ka cih cianga hih mental health nangawn pen DNA pana nu le pate i DNA pana tate kilawh thei cih pen mipilten a muh khit sawt nai het lo hi ve. Ahi hang Lai Siangtho sungah a kigen khit sawt mahmah ta hi ve maw. A khang thum khang li ciang dong ahi na ka thuk ding hi cih Pasian in a genna om ahi ve maw. Tua hi na nunga bang nungkum pawlpi mi khat hi na amah a unau a mental health issues nei ahi ve. Amau i mental health pen bang ci ding hi a anxiety le depression ciangciang hi lo na schizophrenia cih ciang khong ahi ve. Hoarding na teng pen inn sungah inn bang hawh leng pen i lamsiau nading mun bang om lo liang ci khong e. Ahi hanga hoarding na ci pen a telsiam lo om kha leh van kaikhawm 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 ai dia. He, kaikhawm kaikhawm ne a nunung cianga amau i inn sung ngiat ah a lamsiau nading, a tat nading mun om nawn lo. Na khempeuh kem nuam, na khempeuh pen amau a ding memory maw, phawkna, a neu lai a phawkna hi zong a tate a phawkna ci. Tua pen a kikankhiat ciangah pen a pa pen a nu tawh kiten ma Germany ah Nazi concentration camp ah a kiman lakah, a om lakah na kihel kha. Tua tengah amah i lunggimna le amah i lungcidam lohna teng pen a tate lawh suak suak, pangia, a tate a luah suak hi mawk ahi. A tua pen a tate i mawhna zong hi masa lo. A pa i thuakna tungtawn a a tate a ngah suk hi na. Heredity ci na, bangci ding hia, pa, nu le pa kiang pana a kingah thei zong hi veve maw. Tua i ciangah i kidop ding a thupit dan ka cih nopna hi. Hi mai. Ina, i short term problem le mental illness maw. A tomcik haksatna, buaina, gen dena ina, mihing khat hi ciang heh pakpak thei. Maw, khat veivei i sinso thei, khat vei kidah pak thei. Maw, tua dan a om pen, hei, hih pa bel sin tom lua ina, mental health problem nei hi ding hi, kici theih masak hi tuan lo e maw. Ina mental illness pen, bangcia mi zia hi na, tua hehna, thangpaihna, dahna, kahna, kahneh khong, kei bang kahneh. Hong kici na, kei bel thei, ken bel thei keng ina. Neu lai maw. In. Pa Dal, amah tu nom, Melbourne am non kei in, Adelaide am ai ve. Ina man dictionary khong bawl maw. Pa Kim Mang pa. Tonzang maw. Aman bang ci hiam cih leh, tu dong a, a kampau a dang zong tampi om lakah pen, ka mangngilh theih lo pen. Kua pa maw, upa pipi, hang vava kei, sin tom lo kei, ci na. Pa Dal in pen a dawnna pen hoih sa lua kei ve. Aman pen dam tak a. A tua sin tom cih khong kum upat tawh kisai lo mi ci. Ahi lo. Zong ahi mah, ahi mah e maw. Kum tawh kisai lo. Ina, tua ciangah, ei mizia om e. A mizia a, a nunnem deuh mi om ina. Mizia a, ahi vatvat, a kinawh deuh, ci diam ah, om e maw. Ei teng thum, mi thum bek hi hang a, mi thum i mizia kibang lo ding e. Kibang lo. Maw. I microphone zat dong, i deih zong kibang lo i pah phot ding maw. I ci dan. Ina, tua ciangah, i khentel siam ding pen kisam mahmah i maw, i community sung khong ah pen. A heh vatvat khat, ai kei leh, a heh thei lo khat khong pen, a hin mental health issue nei ding e le cih khong, i va ngaihsut khak ding pen. I zong, i kidop ding thupi veve maw. Tua pen thupi. Bang cih leh, kei bang pawlpi tawh zom pak ni ci leng maw. Khat veve ciang pawlpi sung khong a zong, tua dan a na cih dan a responsive mahmah mi tam em, om em maw. Tu khat peuhpeuh kikhensat leh ama lungsim tawh kituak kei leh respond direct a bang e, ci ngiat cih khong zong om ina. I cih nopna den a, i cih tak ciangin a hi mental health pen accept photphot leng maw. Mikim ina, mikim ina, pawlpi mi ei zong na siate in mate accept photphot ding, siate zong mental health hi thei hi, upate zong hi thei hi, vekpi a ki accept photphot leng khat ina, tua bang ina responsive ding, ahih kei leh attack tawh hong pai leh, aw, hih pen koi banga deal ding cih pen, a dangten zong a mental health ka cih ciangah a kah nai lote ci mai ni. A kah nai lote in i telsiam ding thupi e. Tua dan a i kitelsiam kei leh a mental health le health lo pen in kitel lo ei ca, ahi hangin a tua banga bang hong responsive khat i zongin a tawmcik hong bang khem pian, emotional a tam piante khong zong pen. Mete, amah ci mai ni na balance, i balance kul e. Maw. Pawlpi sung bang tua kisam mahmah. Kei bang ka experience sungah tua dan a en, tua dan a i respond dan pen tun, hih dan a hong responsive khat, a active mahmah, i phung emotionally mete, a kah mahmah khat pen, en a nuai pana deihtak i respond pah cianga pen, hih a tunga pah pen kitam ta e. Tua cianga tua hong khak pak leng. Ya, chat ah na mu na. He, mu mai ngei. Khen buai na, khen mi si uh cia le, ci ve. Tua dan a, emotional lote khong zong tua dan ina, na nak dawng keuh leu cin. Hiam thei maw. Lungdam ei Cin Bawi, a bang pen ai tam maw khen mi ko bel. A ngei microphone in cia. Ngeina dan a kibawlbawl dan hi ve ung ina, a bang pen hiam khet mi kibangbang hi lel lo hiam cih khat tua tawh hong dawng nuai Sia Mang. Sorry, hong zom kik o. Tua hi na den a cih dan a pawlpi sung bang pen tua kisam sa mahmah kei. Ei Zomi sung bang pen siang gen ni ci leng a USA zong a gam thumna a tung khinsate bang pen den a cih dan a Sia Mungpi na gen mah Kawlgam a i om lai sang a ki stress zaw, mental health kinei zaw. Tua mana zong siang gen ni ci leng pawlpi khong i kitaptapna zong tua hi ve. A dih kah maw. Cih tak ciang pawlpi sung a pen i tun tak ciang a bang ci dia den a cih dan a stress kitam e. Stress tam i mental hong thih khaih tai ciang khat ina, den a ka cih dan a khat ina responsive maw, emotional pen hong san tak ciang a, en a dangte tel lo i ciang a en zong phak cia bang ci dia tu pahpah i ciang a tua teng tawh pen bang mihing pen bang ci dia hi a emotional pa zong pen dam zo nawn lo. A ei zong a tua pen hong lawh bang e, vekpi a kilawh bang e ciang a division hong piang e ve. A tam zaw maw. Tua bel kei muh, kei experience le kei muhna ci mai ni maw. Ye. Ina, i off topic pak leng den ina, Cin Bawi ina hong comment ina. Amah zong i show khat ah i ama skills hong show le hi lo dia mate. Tua bel hi luai. Ina, hi pan ina, ngen hi ina, mipi zak a kingen hi ina, hong nial luat ding um kei ngei. A nial dan zong thei kei mai in te amah maw. Hong nial lut le, a nial dan khong i hilh phot kul ding tua ciang hong kinial sak ding ci kei le. A nial lamsang siam lo dan hi. Hin. Tua i gen pen, i emotional, i feeling, i ngaihsutna pen tawh kibang hi cih kawmkal ah pen bangci na khen tel, bangci na khen thei ding hiam cih pen a ngaihsut huai e. Ina, hi amah mental health lam tawh kisai first aid, mental health first aid bang kibang nih vei bang kah ina. Hi ngei ngai peuhmah ina, ni nih bang, ni thum ni lai maw de. Khat vei Mungpi tawh kah khawm kithei hi ngin. Koi taka hua Doncaster hi ngel ina. A duration maw. I feeling pen normal i lele. Hi, heh pak, tun kinial ding, heh ding, heh kei ding, kawl teng. Tua pen, is that a mental health issue? A tangpi in usually no. No. Maw, ahi hangin ah khat pen kingaihsun den. Kha sia den. Khen khat, khat pen bang, i ka theih khat bang pen, ai, no bel senpi luai maw, ci den kei ve. Ina, in maw, ci kei hong ci den kei ve. Bang lawmpa bang ci den kei a le ci na. Ai kei le, kimuhpih leng bang zong tu lo ina. I kim khong kivial lele kei ci dan maw. Ina amau i actions a zong kisai maw. Ina a duration, how long, bang tan. Bang tan. Kha hi phial maw, ci khong maw. Ina, tun amah hi den ciang zong gen nin suicidal thoughts, suicide khong zong pen amah hi dan a piang hi siau lo maw. Ei, den ciang ina, va kigui awk ning ei, ci hi khol lo e. Hi pen process. Pai, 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 suk tektek, suk tektek ciang a, tua tan a tung hi na. Ei a bang pen bel del lo luai ciang a, bang ciam sia, ei, bang a kivau khong kisa. Maw, nong tua ci keu le kei, kei le kei kithat ding. Tua te khong bang lauhuai lo zaw thei. Lauhuai lo zaw thei ina, ai hi hang ina pen could be suicidal thoughts a kipan pan khin hi thei maw. Kei bang ka theih gige om e. Ina, tua dan a, tua dan om om in, nu le pa te na pen hi, bang a, bang a, hong vau maw. Tua ti hi cih ding ciang hong vau den kei cin. A tawpna hi takpi mawk e. Cih dan khong om ahih ciang a tua dan deuh pen. Tua dan. Tun i mental health vai tawh kisai phone call set leu cin. Suicidal thoughts a nei hiam? Tua dot nam pai ve. Amah le amah kinatsak ding, amah le amah kithah utna lungsim khong a nei hiam? Self harm. Maw, tua pen self harm. Midang a dingin a lauhuai hiam? Hi pah. Tua nung a US a piang dan maw? Mi a dingin a lauhuai, a lauhuai hiam? midang a dingin ci hi pah. Tua dan i ciang amah i assess bang ci dia, ahi tam maw, hi kei tam maw ci pen i ngaihsut det kul le. Kenteh cih ziau, hi thei kenteh cih ziau tawh i thukhensat thei hi kei. Mike bang vai to mang dek liang a, hi kei ang he. A kideihsak lua, a vei lua. Tua Sia Sam na cih pen kei thupi sa mahmah ing, bang ci leh, mi khempeuh na hih mental health education nei leng maw, ei le ei zong ki-control thei ding maw, ei le ei i kisapna kithei ding. Okay, tua ciang level hi veng e maw, kei tua ciang hi veng e. Uma emotional hong sang luat tak ciang a, okay, ka tua ci na ci khong ei le ei examine thei ding e maw. Ei, bang ci leh en, i cih nopna bang ci leh, i mipite sung e zong na mi a tamzaw in a hih mental health pen accept nuam lo e. Dena na cih dan a lau i ciang a kan ding zong ngaihsun lo. Kei ko gui ah tua ci ngei kei cih khat a, ei hai ding lampang pen ut lo mahmah i ciang. Ka cih ciang a mental health ding pen ut lo zawzen. A hiang a na hai sim kiukiau e ve, a thu a maw. A ciang a mi khempeuh hi tak a mun khat bang a hi ka laisimna khat bang a bang ci leh hih pen a part of ci e ve hih pen maw. Hi ta bang ci e ve, stress is a part of life maw, practice good coping skills tua kisam in a, a part of life, mi khempeuh in i neih i mawk ei ciang a accept photphot leng ei i ki-examine dan ding, i kikep dan ding kithei ding e. Maw, tua pen thupi mahmah sa ing e. Mai, ya, comment ah Doctor Muan Thang hong kihel lai leh na sia zaw kan lai ding ci. Doctor Muan Thang in a, na na zak leh hong welcome mahmah ung ci maw. In a amah bang pen amah i profession pen a mental health lam tawh kisai maw. Ahih manin a i hun lem khat ah zong i na na i hun khat maw de, na na ngen nung in a tua zong a ka gel pian uh hi maw de, amah ngiat pen interview ding. Kal nih break ka nei ci. Hi na, okay, okay. Tu nipi sung bang maw. Aman hun. Hoih e, hoih e. Tua hi leh kithuzak ni na. Kithuzak ni na. Maban zom ni. Mi li ding hi na, mi li ding hi na. Amah pau pen kituh pian kul ta ding ai ve. Mi nga hi leng bel khat a dam lo hi pah len maw. Mi li hun lian ei maw. Nga bel kiak, nga bel accept lo ni, mam sia khat dam lo hi ni cia maw. Nga hi leng ong lem ken cina, li hi leng lem lian in ce. Hi na, Cawng ia lut pak leng. Ya, ka puansilh na na mu diu a mah. Ai, Da Pa Khuang Saw T-shirt hi na, a sawt lo hi na, mipi lei theih ding hi na, mate, silh khat 30 khawng bek hi na, ong kizuak in cina, tua pen a deih i om leh pen nong zaksak ding uh maw. In cina, hi pen ei sang hi na, a kisam zaw cimawhte mate, a dongtuakte huhna ngah zang ding i hih manin ah, i pankhopna maw. Hi na, tua ciang hi i channel expense pen. Tun hi restream a kizang hi na, kha khat in ah 50 dektak maw. Bang i bei in ah, kal khat in khat vei khawng a kizang in, a zang ut i om leh zong, i kithuzak ni in ah, i zat khop theih maw. Ki-share theih ding hi cih khat zong tua gen nuam hang in ah, tua den a i gen zom kik leng. I a duration pen a sawt a kal in, kal bangzah bang ah hi ci den a hiam maw. Hi den a hiam cih leh. And they significantly disrupt someone's everyday life. A nisim nuntakna pen na semsem khat lai khat pen sem ut nawn lo mawk. Kikhawm khawm khat lai pen kikhawm ut nawn lo mawk. A nisim i nuntakna routine pen buai mang maw, zom ut nawn lo ci dan. Tua dan om hiam ci pen sit ding. Tua pen dotna. Bangtan a sawt. Bang tua a sawt manin ah, a nisim nuntakna pen bang teng kikhek hiam ci pen. Tua pen i et ding cih khat tua hong behlap nuam ing e. Hih tengah thupi ka sak thu khat pen bang hiam cih leh, natna khempeuh, mate, natna khempeuh pen a neu pana a kipan den ahi ve maw. Tua i ciangah khat veivei ciangah, ka lunggim si cih khawng en, ka lung a gim zel mah hi e ciangah ngaihsutna kinei e maw. Gentehna bang, a tuni ka heh suak baih si e, cih khawng e. Tua hi-in ah en, tua pen i heh suak baihna pen en a thu kan lo in ah, hih na heh suakna thu pen bang hang hiam, na gilkial hang maw, a kia leh nang i lunggulh khat na ngah zawh lohna hang maw, cih pen en hoih taka kikan tel lo in ah, tua pen hih banga kinusiasia, kipampaih ci ni maw. Na pampaih hang pen nang i lungtomnate pen bei tuan lo. Hih pen a sawtpi na koihkoih cianga pen a sawtna cianga hih pen damlohna hong piang thei hi. Tun gentehna banga overwork maw, na sep, na lim sep lua kha. Tua pen na lim sep lua na hih cianga na lungtom ding. An zong kician a ne lo na hih cianga, nutrition ci-in ah, bang ciang na pumpi ci le sa ding, cidamna, bang ci a, a kicing a ngah zo lo maw. Cih dan khawng pana. Ahih kei leh nang i lametna sang lua. Ahi na, bang ci ding hiam, Kawlgam pana hong pai in ah zi nei pasal nei. Nang i upmawh dan hi lo. Ahi hang a lah, nang i upmawh dan ahi loh ciang a lah, ahi dan a sang thei lo na hih ciang, a sawtna ciang a, hih pen, bang ci ding hiam, hih pen hoih taka kantelna le san theih nading ciang dong ngaihsutna na neih zawh kei leh pen a sawtna ciang pen damlohna hong piang thei leuleu e maw. Tua mah banga zatui nekna, ihmut theih lohna. A kipatna pen nai 2 nai 3 hong ihmu in ah zan ihmu thei nawn lo. Tua pen a kumkum ah a khakha hong sawt ciang a, sawtna ciang a na lungsim hong sukha ta. Cih khawng e, chemical imbalance piang ta. Na an nek kician lo, exercise bawl ngei lo. Cih dan khawng maw. Tua i ciang a, eite i nuntakna thupi het lo i sak, hong nawngkaisak khat pen solution i ngah zawh kei leh, hih banga sawtpi taka i koihdap a leh, i koihdap a, hih ahi hang a bei tuan kei leh pen a sawtna ciang a mental health hong piang thei hi cih zong pen ngaihsut huai mahmah thu khat sa ing. Mai. Hi na tua Sia Mungpi cih tawh a kisai in hong zom pak leng. Bang hiam cih leh, Sia Mungpi cih pen ken ka san theihna khat a bang hiam cih leh, mihing pen i cih taka i value maw, ei i manphatna pen i tel ding, tua pen thupi mahmah maw, i manphatna pen. Bang hiam cih leh i manphatna tel leng pen dena Sia Mungpi in gen mah a, hong gen dan mah, take care of your body maw, ki take care nuam ding e. Dena Sia Mungpi in a cih dan a, i hehna khat om leh bang hang heh ka hiam cih pen en, tua pen a dam theih nading a pen i ngaihsut pah kul e. Meima khat pen, zatui khawng theh kei leng hong nana, hong nana le cancer zong piang thei cih dan a maw. Hi na hih a neu khat pana take care kul. Mate dena cih dan a, a bang hang a hih piang hiam cih pen i pumpi mahmah zong it photphot leng a ci kai ve. Maw, it photphot ding na, care photphot ding. Midang ci mai ni na, thudang i care zong bel thupi mah. Ahi hang na khempeuh pen ei kiang pana i pat un cin i zong na relationship ahi zong na maw, hih taka bang ci hiam cih leh, it affects how we think, how we feel, how we act ci mawk ai ve. Tua ciang a hih teng pen piang thei hi mawk ai ciang a, hih pen bel ei i community a zong affect thei, i family zong affect thei ciang a, hih dena a neu khat pana i lungkim lohna i zong maw, i zite kiang a i lungkim lohna i zong, i pasalte kiang a lungkim lohna i zong, hih pen a neu khat pen dena i cih dan a i solve pah kei leh pen, hih in ah tampi tak dena duration na cih dan a hong sawtsawt leh pen, hih pen cancer bang a, a ki bang ya, treatment om nawn lo ding hi thei cih pen ken kei i muh dan maw. Hei, ina tua signs, a sign i et ding, khenkhat pen a mood maw, i mood heh, khasia dah khat. Nek le dawn tua dena Mungpi hong gen bang ina nek le dawn lup, ihmu thei lo. Ihmu thei lo. Ahi zong ngaihsutna pen kician nei thei lo. Tua ciang ina nidang a a uk mahmah pen uk nawn lo mawk, bangmah zong hi ut nawn lo, na zong sem peih lo. Zu le sa tawh kidiah. Dah bakhuang zong ut nawn lo. Dah bakhuang zong deng ut nawn lo. Maw, tua ciang ina feeling hopeless. Maw, ai kei le worthless. Ai, ei peuh bangmah hi lo pi. Maw, mailam ah lamet nang om kei, ei siamna la nei lo ang a. Maw, ci khawng ahi zong a tuamtuam om thei. Ahih manin ah tua teng khempeuh pen a sign hi thei maw. Ahih ciang tuate pen a sign te pen i et ding. I et ding. Ei le ei zong ki-check maw. Ina dotna khat a mental health nei le nei lo ci questionnaire khat om ai ve. Tua a questionnaire dotna a pen, dotna khat pen ka lungsim khat ong tu dong a ka mangngilh lo om ai ve. Lawm hoih khat bek na nei hiam ci ve. Tua pen. Hi takah tua na cih lian pen, hi takah hoih ka sakna, surround yourself with good people ci ve. Maw, tua zong pen, hi a tip sung khat a pa maw. Tua pen ka hoih mahmah hi. Hi na, tua na gen leh, surround yourself with people, mi tawh hi na. Mi tawh zong kithuah ut lo, maw. Ei bek kibucip i ci dia. Tua dan i hih leh zong pen ngaihsut huai maw. Pusuak ut lo. Ci dan khawng zong pen. Self isolate pian maw. Self isolate maw. Mi tawh kihel nuam nawn lo. COVID vaccine, COVID-19 vei lai liang lo maw. I isolate mawk. COVID-19 positive ei leh bel isolate ding ci ve maw. Ei bek om ding, mi tawh zong kithuah lo ding. Hi na. A yang tua i vei kei leh pen bel mi tawh i kithuah ding. Mi tawh i hun nuam i zat khop theih ding, innkuanpihte khawng tawh zong i zat khop ding tua pen thupi mahmah hi ci na. Tua dena Sia Mangpu in hong gen khat hong zom pak leng, overwork. Sem lua, siam lua liang. Tua pen om thei lua. Ahih ciangah pen tua pen tawm khat i nasepna zong pen amah burn out thei maw. Burn out thei ina, tua dan hi leng pen lawmte khat bang a zi tawh bang kikhen lawh dek liang uh e. Amah pen mental health stress lua gawp maw, na nak sep lua ahih cianga. Ken zong bel na, kei bang zong na nak sep hong kici na. Kei khawng tawh te a, kei bel nursery pawl hua. A nuai a amah pen BA. Ci dan hi mai e. Man hun mahmah nei lo mai a. Nasep. Ina. Tua hi ciang i nasep hun khawng zong pen sum bekbek ngaihsutna maw. Dollar bekbek i hih leh pen i cidam lohna. Cidam lo ding. Hong pian thei, hong tun thei ding hi cih khat tua kigen nuam ing ei. Amah nuntakna cih pen balance kisam lua e maw. Balance cih ciangin na khempeuh kikim taka i ngaihsut kim thei ding. Tun a diakdiaka ei mite bang i uk khat pen ki-uk cih taka ki-uk ina a dang khempeuh kinusia e. Guitar uk lote lah guitar bek tumtum nuam, a dang bangmah hih nuam nawn lo. Aina, investment a cite lah a dang teng khempeuh mangngilh bawl ina. Sun le zana phone en ena bang hun ciang kia, bang hun ciang kahto hiam cih teng tawh buai zong om maw. Zan a hak zong om veve. Kei pa lo. Tun ka gen theih zel mah ah bang hiam cih leh, Buddha in amah i thuhilhna khat ah bang gen hiam cih leh, amau meditation a bawl laitaka hih lui tung pana hong paisuk musician group khat om ahi ve. Music hong tum ina hong paisuk laitaka Buddha in amah i nungzuite kiang bang gen hiam cih leh, hih music khat a tum theih nadinga instrument khat guitar hi zong maw, a hoih taka a gin theih nading pen a khau teng khempeuh pen bangci ding hi a, tuning kisam hi. Tun gentehna bang guitar banga zang guk om ahi maw. A khau pen gak lo leng la hong kitat ding. Gak kei lo leng la hong gin thei lo. Tua hi cianga music khat a pian theih nading pen a tuning a kisap mah banga nuntakna khat, hauhna, lungnopna i neih theih nading pen nuntakna zong tuning kisam hi. Pumpi cilesa, lungsim ngaihsutna, khalam cih teng khempeuh pen bangci ding hi a, kizawn tai thei a, tuning a man i neih zaw leh i nuntakna pen nop ding hi cihna hi mawk ahi ve. Tun gentehna banga Facebook ah nuam a sa lote pen a taka na nuam lo thei. A tamzaw maw. Instagram khawng ah a kipost post a, hun tampi zang a kipost post te zong pen nop a sak luatna hang hi lo a, nopsa ing ci a a lak nop hang zong hi thei. Cih dan maw. Tua hi ciangah fine tuning, musical instrument khat, guitar khat ah tune a zang kuk a, hoih taka tune a kisap mah banga nuntakna zong pen tuning, biakna lam, mi tawh kizopna, innkuan sung, nupa sung, nu le pa kikal pana kipan i nasepna cih teng khempeuh pen a balance ding le a tune ding maw, ciangah ama i gakzah ding ciang khat kigak ding a thupi mahmah lam pen hong phawksak ahi ve. A gak lok le zong kolsak ding maw. Tun mental health cih ciangah gak lua. Gak lua liang ahih ciangah, kitan ahih ciangah, A mi bang amah le amah bang ci ding hia, suicide ci hong e maw. Kol lo liang ahih cianga koima kihel nuam lo, amah le amah self isolate ta. Mipite tawh kihel nuam lo. Hih dan lungsim a nei ngei lo zong om khol kei ni inah. Self isolate nuam, kuamah tawh kimu nuam lo. Phone bang kiset le kilen nuam nawn lo cih ciang khong e, khat veivei ciang om thei zel lai ve. No, na tuang ngei tam bel te khang inah. Phone i ngah tam lua inah maw, kisang zo nawn lo, bang hang? Ei sep zawh ding sanga a tamzaw kisang kha. Ei le ei pressure tam kipia lo liang inah kithuak zo nawn lo. Cihte khong maw. Tuate zong ngaihsut huai mahmah thu khat sa ing. Tua hi mai inah, tua phone vai nong gen leh. Tua mai inah, tua dena Instagram ah. Kei bang Instagram bang zang khol lo bilbel inah. A Facebook khong zang zaw inah, kikhang lui hiam. Kei hong follow a nei zo nai kei bang Instagram ah. Tawm khat kizep pian zaw khong kul hiam bang. Man hoih tak kizaih pian kul lai. Camera khong photographer kisam pian in. Camera khong upgrade phot a tua dan hi ding hiam in. Tua social media ci pak ni. Khong ah pen a nop ci theithei maw khong. Tua dan a suahsuahte pen a tak they could have a problem ci. Problem nei, a nei hi thei uh hi. A problem uh a sell nadinga pen tua. Tua pua, a pua pen. Ina, i smile, nui den kei ina, maitai kei ci khong zong pen khat veivei ciang. A lunggimna pen a sell na hi thei hi ci. Tua cianga, don't fall for looks. Tua hanga, gentehna banga ciamnuih kibawl maw. Ciamnuih kibawl ina, normal khat i nuih zah ding sanga a uang zaw a nuih om a le pen tua zong lungkham huai khat ahi ve. Ahi na. Nuih. Bangci ding hia, forced laughter ci na maw. Thatang ei le ei kinuisak zaw, nuih zah ding taktak sanga kinui zaw cih khong. Tua zong pen symptom khat ahi ve. Lungnop lohna maw. Tua khit cianga kha lamah zong a kisam sanga kha mi lua mahmahte zong pen lauhuai. Ahi na, ei hih taktak sanga a uang zaw a, i lak, a lakkhia zong om veve. Tua hi na, kidophuai mahmah tampi om maw. Tua hi cianga balance kisam den e. A uang lua zong hoih lo, a kisam zong hoih lo. A hoih ciang khat pen om den. Tua hi cianga Christian te bang diakdiak a Kha Siangtho tawh i nuntak ding a kisap dan cih pen Kha Siangtho bekin a kisam zah dinga fine tuning pia zo ding hi cih thu ahi. Eite Christian te i upna maw. Exactly. Hi mai. Ina a tawpna cianga pen Pasian tung mah mawte. Kha tawh kisai mang hi tawh veve na. In ei mite na pen tampi na i theih loh khat pen mental illness tawh kisai pen nam tampi om maw. Dena i gen mah a sen a sen a depression. A tamzaw a kithei depression, depression ci kei na. Anxiety om to, dena Sia Mung Pui gen maw, schizophrenia. Ci bang pen, en pen dawi lawm nei ci mai di ve. Ei dia mau le mau khong kihopih khong nei maw. Ci na khong, na khat peuhmah tai ve. Sen sang to tai ve tua maw. Ina, hia depression pen mental health illness, mental illness ahi hang. Depression te khong le schizophrenia khong gen teh thei lo ci ni. Teh thei ding zo lo maw. A sen, a bang ci a serious na. Bipolar mood disorder ci khong. Post traumatic stress disorder, PTSD. PTSD lian bang pen hih galkap, gam, galkuan te lak a bang tam diak ahi ve. US bang a maw. PTSD ina. Ina ei refugee community zong hi tam ahi ve. Bang hang ciang stressful lua, nuntakna pen stress lua mawte. Ahi cianga, dena Mung Pui gen mah banga pen banga a zang balance nawn lo. Ahi cianga a zang kitat maw. Stress disorder, disorder gawp ta maw. Luang hialhial nawn lo maw. Eating disorder khong zong pen mental illness nam khat hi cia maw. Khenkhat bang gawng lua kisa pen gawng vut lai ci dia an bang ci kha nena. Kei zong en dih ve ua ci si mau me. Ei zong lungkham nai lo a bang cia no lungkham ta dih nei uh em ci. Ina, a case study bel lut to kei lel ni ina. I hun nai khat a zo ding i cih hi ina. Val ta ve maw ta. Nai bang zai ta ia. Minute bang zai ta. Oi, nai khat hi ta. Nai khat le second 53. Ina, VeChain gen nai lo i lai tua pen. Ina, Pasian thupha tawh i Saturday nitak khawng pen amah hun awng maw. Om le i no zong hun nong piak man nakpi takin lungdam hang ina. In, hi dana i kikup theih pen ei mahmah a dinga zong phatuam maw. Kei bang tampi theih beh. Ina, ka phawk khak ngei loh tampi zong gen uh cina. A thungai ten zong tua dan ahi ding um ing ina. Self care vai pen thupi mahmah. Ahi ciang ina tua self care vai khawng zong pen i gen ut huai maw. Ina, nai khat val ta i ciang ina i hun bei ta ci i sam lo a. Biakinn kikhak ut ta ci dan hi lo a i ciang ina zom lel nin maw. Amah self care na cih pen ei le ei thupi kisak ding pen thupi mahmah. Ten ei Christian te bang pen siang gen ni ci leng, Jesu sisan manpha lua, sisan tawh ang tankhia ei man nei hi ta, halleluiah kici kei mai ve maw. Ahi hanga khatvei ciang i pumpi pen i care ding ngaihsun lo e. Tua le Topa Jesu sisan hizah ta manpha i le nang pumpi manpha na sa hiam? Tua i ve thupi. Tua cianga take care of your body maw. Na khat peuhpeuh symptom i cih cianga hi dana a piang thu khat nang tunga na neih ngei loh khat hong tun leh bang hiam? Cia pen ngaihsun pah a thu ngena. Tak cianga hi taka hoih ka sakna bang hiam cih leh, mihingte cih pen social being e ve. Maw, ei kia bek tawh dam thei lo ding. Siang gen ni hi mental health lam tak ciang hi stress lam pen ei kia thoi thei lo ding. Cia social being, mihingte pen kizom ding. Mate, mi tawh kizom ding ngiat a piang i hih cianga. Maw, pawlpi sung bang hi leh ei tawh kizom thei ding pen upate om, siate om maw. Kei tua ci mawk veng em, bang cih ding kei hiam? Cia, hih stress khawng, anxiety khawng hi, hih mental health khawng pen zum ding a tuat lo photphot ding a accept phot ding. Tua pen maw, sang phot ding, ahi thei lua thu hi. Cia zum bawl lo photphot leng tua le i mipih sungah zong, i minam sungah zong cidamna tampi tak hong piang ding a ci ka ve ken maw. Tua thupi mai ina stigmatize sak lo ding maw. Hi pen sel bawl lo ding. A kuakua ina i ngah theih thu ahi ciang ina ken na ngah i ngei. Ken na ngah kha mawk i ngei. Cia i genna, i pulak ngama, huhna, koi ah kingah thei ding hiam cih maw. Tua, hi na, ei le, ei pen mental health specialist lai hi lo hanga, mental health first aider lai hi lo hanga, maw. Ken mi bangci huh thei ding ka hiam cih pen dotna om thei ve. Ei bang zong hi kai ve. Mental health tawh kisai pen training kah mun mahmah ta ngah zong i ka lunglutna lam ci ni hei, ahih mana zong a paipai hi na. Nasepna lam panin ah sum hong kipiaksak le laih cianga kah kah de le, kah ding om nak le. Na sum tampipi bei e maw. Hi na, tua hong kigen khat pen ka lungsim, ka lung hong la mahmah pen bang hiam cih leh, tua nang i layman khat maw, mi ngeina khat na hihna A paidan man kei. Ginan man kei. Hello. Tua hi na, dena U Sawm cih mah banga, bang hanga specialist hi lo a. Specialist, nang i specialist, nang i specialize na hi lo a, bang hanga mental health thu kikum a kei le veina nei hiam? A kei zong bang hang kikup theihna nei hiam cih thu hi na. Ngaihsun taktak leng specialist i hih loh hanga mental health tawh bangci ding hia, a struggle vive i ve ei teng khempeuh maw. Kei bang, kei nuntakna mental health ahi zong lunggimna, lungsim cidam lohna cih pen kei ngiatin, kei a tuihcong bangci ding hia, ei pau a kei thuak ngiat thu hi na. Tua hanga khat le khat kideihsakna tawh zong kigen thei. Tua banah, hi tangah bangci ding hia, Lai Siangtho sang kah cianga, Pasian nasep dingah kigin cianga pastoral care ci na. Pastor na hihna khat tawh kizui a, mite koici dana don thei ding ni hiam? Tun, a diakdiak a siata i nasep bang bang hiam cih leh, Mental health pen, mental health le mental health lo bangci ding a define thei ding maw? A symptom thei ding maw? Khentel thei ding in ah, a symptom pen tel ding in ah, nang i huh theih zah, panpih theih zah, panpih ding. Ahi hang a thupi penpen a bang hiam cih leh specialist te kiang refer ding. Refer ding. He, tua hi. Okay. Referral. Tua pen thupi mahmah maw. Thungetna thupi mah, ahi hang thungetna cih ciang a pen thu nget ding cih pen hi lo zaw in ah, thungetna cih pen Pasian tawh cidamna, cidam taka kizop theih nadinga Pasian in hong piak hi in ah, ei deih teng khempeuh ngetnget ding thu hi lo zaw, Pasian tawh kizopna hi zaw hi cih zong pen i theih ding thupi e maw. A diakdiak a Kawlgam ah thu ngen ci in ah, ngetna vive lamah a tamzaw in ngaihsun e maw. Pasian pen Santa Claus tawh kibang ta. Cih ciang a, Pasian pen vantung a om in ah, i deih teng khempeuh pen a ippi sung a om in ah, i nget ciang a Pasian hong khesuk zangzang tawh kibang liang e maw. Ahi hang a taktak a thunget cih pen Pasian tawh kizopna hi zaw a, Pasian deihna i tel theih nadinga Pasian tawh kizopna hi a, Pasian tawh hun zat khopna hi zaw hi cih i tel ding zong hoih sa mahmah ing. Bang hang cih leh Pasian nasepna pen, Harry Potter zatlan sung khawng a wand pen vik ziau in ah, bangci ding a, a lamdang khawng piangsak cih thu e maw. Tua dan hi lo. Pasian in pen bangci ding a, stress detector ci in ah, hih pen kei a ding cidam huai kei, kei a ding hih pen hih nong gimsak ve, hih pen ka lungsim hong nawngkaisak ve ci a hong theihsakna ciang khat om in ah, tua stress a khat a om lian a leh i kidok khiat ding, a kizong break, a kizong time off i lak ding thupi mahmah sa ing. Tun, sia sepna, pastor sepna gik ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, sivui pen lel mahmah ka hi ve. Pai in ah, thu va gen in ah, a kah kimu, mite i dahna, mite i bangci ding hiam, mite i lunggim mahmah le lungnop loh mahmah hun ah i va panpih pen, tua thu teng khempeuh a man ciang a pen i lunggim cih taka gim e maw. Kei bang tua khit lian ciang a ni khat bang pen hoih taka off lai in ah, tawldam taka om, lungnop taka om, bangci recovery ci in ah maw. Lungsim cidam i neih kik theih nading, bangci dia hih experience khat i nolh kik theih nadinga hun ei le ei break kipia zel e maw. Tua dan mah banga hih hong stress sak, i lunggim sak khat om leh pen i deal pahpah ding thupi sa mahmah ing. Mai. Ina tua nong gen leh self care tawh kisai ina pen, kei zong ka buaipih khenkhat om e. Ina khat veivei ciang ina i mi vai a thubuai i ci diam ah buaina khat i va huh ciang a pen ei zong hong effect mahmah ana hih lam pen khonung theih kai ve. Ina i khenkhat bangin pen a counselor khawng na kimuhpih uh diam bang cia ci kei ina, I will be okay ci ina i a yang a kan ka leh pai kik ciang ina pen okay lohna ciang maw, bangtan hiam pen ong na effect mahmah hi ci tua dena na gen recovery om lo a i paisuak, paisuak ka ken. Ai, ong ngei nai lel, it's part of life. Hi lel dan khat a ngaihsun ina ka paisuak pen tua na hi lo zaw ina kei ka na ki self care ding maw. Thupi e, kei bang ka lawmnu pen khenkhat bang ina hopih thei ai ve. Ina, in a haksatna khong gen in tua dan ina, in amah pen effect mahmah ai ve. Amah zong maw. Ina self care a kisapna pen kigengen kai ve ua. Ina khat veivei ciang i ki distance hun maw, i ki a paikhiat hun zong a om kul maw te. Ei le ei maw te na i gen mah banga phone call vai nong gen le kei bang phone call haksa ong kici ai ve. Ina zong ahi e, kei bang te le maw. Zan nai 7 le pen ka phone off kai ve. Ina kuamah phone thei lo ding a ci danin. Tua cianga hun khempeuh a zong pen phone pen khenkhat bang pen phone an ne lai pen phone ging le delh tautau kei cina. Phone zat zia khong zong pen etiquette om e. A bawl tena tua dan dinga a bawl mau hiam maw. Ina ka papi bangin pen phone khong holim nang hi kei hong ci e. Ina ka nau pan lai maw. Thu kisam gen nang a kizang. Ahi lua. Ina holim na holim hun le kimu ding gen ding a cih dana. Tua pen bel ahi gige khat zong hi na. Tua self care, recovery, tua nong gen pen i thupi mahmah. En pen i zat ngei loh khat ahih mana i thupi lo ahi lo ahihna maw. Tua pen gen nuam in, tua ciang ei layman khat tun no bang sia sem hi na, pastoral ministry in kei bang hi lo kai ve. Ai le ken role nei lo maw, mi huh thei lo ding maw, maw cih pen dot nam thei. Ai le kei pawlpi mi khat, ai kei le kei mi nautang khat hi le linga ken kuamah huh thei lo ding ka hiam cih pen a dotna om thei e. Ina ken pen hih training ka pai uh cianga i everyone, mi khempeuh i pen important, i thupi hi maw. They play an important role ci. Tua cianga i bang khatvei i nupi khat hi na pen hong hopih vai, innkuan vai hong gen. Aw, tua dan, tua dan hi maw cin. Gen. Action maw. Lak dan ding ahi zong options tuamtuam gen. Dena na gen referral. Ina thu ngetna banah pen referral i bawl thei ding. Kuan tua bangte huh thei cih pen i theih ding thupi mahmah maw, ei professional siate ahi zong ina sia lote ahi zong ina huhna hi teng hi teng a kingah thei cih pen i theih ding pen thupi mahmah ina. In tua cianga ken pen hong pai kik zel ina a kibang mah e, a thu kibang den kei ai ve. Naikal nih nih, naikal khat khat, hun bei a a kibang pai kik kik e maw. Nidang khui bang hileh pen tawh cia kizial hi ven maw. Nidang khuite cia zial in a play kik zel ci dan deuh a, zial kik in a play kik zel. Ina a tawpna ning pian kai cianga dong kai ve, dong mai e. Bang hanga na vai pen a kikhek om lo, nung kha le tu kha le nung sawna nong pai a zong a kibang mah, nong gen zong kibang, na buaina uh zong kibang. Bang hangin ahi pen tua ciangin na pai nading hi dan hi dan hi thei hi ci zong hong gen dikdek khat vei bek hi lo. Kei bang heh ut pian kai ve. Ina ka dot, ka heh pian mana zong a dong hi simsim kai ve. Na hih ding khempeuh hong hilh khin inga bang hiam a bang a dang bang lamen na hiam a cih ut a dong kai ve kei. Ina hong gen ina pen ka lungsim hong sukha e. I maw tua pen i kong gen gen a nong gen a hi dan a nong kuppih a ka thu gen nong ngaih ciang ina kei suakta ing maw, like ka burden maw, ka gik, a van gik ka puak pen a kisuahkhia tawh kibang hi. Maw, a bangmah action dang a om loh hang. Tua hi ciangin ah kei layman khat, kei mi nautang maimai khat in ah pen midang khat pen huh thei lua hi ing cih pen a kitel in ah mipite in zong pen i tel ding tua. In ah amah a thupi a bang hiam cih leh a kuakua hi a lunggim khat a ding, lunggim khat i vanzang nading i hih theih na, i hih theih ciat nading thupi e maw? Jesu in note pen leitung i ci, leitung i khuavak hi ci in ah, ci cih pen preservation ahi ve maw? Mi nuntakna kem. Tua hi in ah mi khat lunggim khat in nang tungah hong suah in ah, nang tungah, nang tawh kihona hanga lungsim suahtakna a ngah le zong pen tua pen Pasian, tua kana Pasian nasep bang om lai ding hiam? Tun dena ci e ve maw, David zong pen a lunggim mahmah. Hiah Late lian 38, Late lian 51 a bang a lunggim mahmah e ve. Ahi hanga amah kisap pen bang hiam cih leh amah i kisuanna khempeuh pen Pasian tungah a pulak ding kisam ahih cianga a lunggim luat ahi. Pasian kiangah a tun zawh cianga pen lungnopna nei. Tun dena Elijah zong lunggim lua ci e ve maw? Elijah zong pen vantung min bang pia sa nai ua, counseling pia masa lo e ve maw? Khat veivei ciang counseling zong hi masa lo ka cih nopna. Khat veivei cianga Elijah tawlngatna le an nek le tuidawnna kisam na hi. Ahi na. Tua khit cianga Jonah bang zong pen Pasian tungah heh zezen ahi ve maw Jonah bang. Bang hanga that ning ci in ah kei hong thugensak kaka in ah ka gen cianga lalawmte kikhel in ah that lo kawikawi na hiam ci in ah Pasian hehpihna pen a tel theih kik nadinga pen hih tengah na kisam ahi ve maw? Tua hi cianga a dang teng bel pai to nawn kei ni in ah. Gen nopna bang hiam cih leh pawlkhatte counseling kisam ding zong om in cin, pawlkhatte amau i gen nop khat a ngai ngiat ding zong kisam. Tua pen Pasian in nang hong zat theihna munah nang na om ding thupi mahmah. Tua khit ciangah kuakua hi zong mental health lam sangah i vekpi-a i kitrain ding zong thupi sa mahmah ing. Mi khat koici ngaihsak ding, listening skill cihna maw. Kei bang haksa sa mahmah ka hi ve, khat veivei ciangah mi thu bang ngai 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 inah a mai-a ka muh bangmah om nawn lo cih ciang khong khat veivei ciang piang thei e maw. Active listening cihna, mi khat i thugen khat pen lunglut taka koici ngai thei ding hiam cih zong pen siamna khat ahi ve. Siamna. Tua hi inah. Talent khat ahi ve maw tua zong. Pasian in hong silpiak siamna tuamtuam om inah tua pen i zat kim, zang kim thei ciat leng Christian-te i om omna thupha piang ding hi hang cih zong pen tawmcik hong gen nuam ing. En tua active listening na ci. Kei a pen, kei zong haksa ka sak inah. Bang hiam cih leh amau pausak man lo kha zel e. Kei pau. Listening lo lo. Lunggimte sang na gim zaw cih sim na. Lunggimte pen lunggim beh a sak khawng ei khak ding zong mah. Zong kidop pai veve mai. In thupi ei. In tua i kikup thute pen manpha, thu manpha mahmah. I nuntakna zong i zat theih ding a vive ei maninah hih pen live a kikhah hi inah, ahi hanga a nung ciangah zong et kik theite et kik ding, et kik kik ding mah kei bang en kik kik zel ing inah. Ngin manpha mahmah hi. Hei. Ka mai a hoih tam cina na. Sound khawng a hoih hiam cih khawng zong a ki-en e maw. Nunga Siva i nu bang i gen lai-a pen, amah pen a man nana khang luai cianga i aw zong nana echo kei e maw. Hinah, tua ciah tua dan ahih loh nang khawng zong hi pian inah in. Cin Bawi inah, no na tua ci uh cia ci inah, ko pen i ong kipulak mai ni hang inah. I sound khawng bangci dan, bang namte hi ding, bangci setting ding, light teng bangci ding ci pen a kikum lua hi zen ung ei maw. Hinah, na khat peuhpeuh hi ciangah pen i lungsim pumpi, mate, na khempeuh pe ma i kipiakkhiat ciang inah pen zong thupi maw, zong thupi sim pah maw. Ei mahmah in zong thupi sim i ciangah pen, min zong ong thupi simsak ding pen lamen hang inah. I tua ong kithupi simsak hen o, i cihna bel hi kei maw. Ahi hang inah, i topic pen, i veina maw. I minam sungah pen i tuah ngiat ahih man inah, i Kawlgam, India, hi ta leh, hi Europe gam maw, US khawng ahi zong, Australia khawng ahi zong inah, hi pen a mun tawh kisai lo a, mihing khat i nak le pen i tuah khak inah, ei community diak bang pen hih lam pangah pen i theihna pen niam mahmah i ci dia. Education pen tam lo maw. Ahi ciang inah i ko pen tua dana i a specialist service dana a gen hi zaw lo inah veina tawh ong pulak hi ong ci pen maw. Le ko i experience a ka na tuah khak thu mate. Tungtawna kong gen uh hi cih tua disclaimer i ci dia mah. Inah hih pen financial advice hi lo hi cih zong. A tawpna ka gen nop khat om lai. A tawpna nop maw. Inah, bang hiam cih leh, ei mi sungah pen, bang ci dia, en khat veivei tak ciang mi kiangah huhna ngen ding um a. Kei bang ka lungkham luai inah mi kiangah ka pulak ding pen kizum thei maw. Inah kei pen ka laisai kei tua lamlam hih zo lo cia. Ei le ei a kizum bawl a, kineu seh. Ai kei le zum bawl ding pen hi het lo bang cih leh hih takah, koi bang inah hih pen koi bang inah i lungsim cidam lohna hi zong inah stress te lakhia thei ding cih pen a thupi penpen bang hiam cih leh hih takah seeking help is a sign of strength ci ve. Maw, not a weakness. Tua ciang hih banga lungsim cidam lohna, dahna, kahna na neih tak ciang mi kiangah koi cih ding ka hiam cia na dotna, na siate kiang hi zong inah a thei zawte kiang na dotna pen nang i thanemna hi lo zaw. Maw, nang i pil lohna le nang i siam lohna hi lo zaw, nang i thahatna a lak hi zaw teh cih pen tua pen theisiam leng tua le khat peuhpeuh ahih tak ciangah maw, mi kiangah ahi zong inah a theite kiang, ahi zong inah siavuante kiang, psychiatrist ahi zong maw, tua tuamtuam siavuante kiang i pai ngam nading pen ei i thahatna hi zaw hi maw, mi i hihna hi zaw hi. Tua pen. Amah i theih dingah tun gentehna bangah hiah Pasian nasemte, a diakdiak a hih banga bangci ding hia, centralize a Pasian nasemte bang a diakdiak a mawhpuakna kinei ei ve. Mi kiang, mi khat in nang tungah hong puak thu khat pen nang kuamah na gen theih nading thu nei lo. Tua hi mah. Na gen khak a, min a zak kik a le zong, taya nangawn a kisue thei ei ve maw. Tua hi. Accountability ci-in ah, i sepkhiatna, i paukhiatna khempeuh tungah mawhpuakna kinei. Tua ahih mana siate kiangah pai a, na lungsim pholak a, na lunggimna na pholakte pen, tua siate in amau kiang bek a tung ding a, a zite kiang hi zong, innkuanpihte kiang hi zong maw, midangte kiang a kitung lo ding hi ci zong pen, tua pen professional taka nasep dan hi. Tua khit ciang U Sawm bang pen settlement worker ei ve maw. MIC hun ah pai a na pulak thu khat pen aman MIC. Hello, settlement worker hi na, project worker tawh hong nutsiat ci. Tua hi, tua banga company tawh a sem khat in zong pen amau i bangci ding a due process ci-in ah, amau i professional bangci ding a work ethics om e maw. Tua i cianga hih pa kiangah pai a hih thu gen kha leng bangci ding a mi kiangah a puak tam cih lungkham loh ding, lauhuaina om lo hi. Cih zong pen tawmcik le kigen nuam hang, bang hang cih leh a tamzaw pen kimuang lah mahmah i cianga maw. Kei thu hi a mi kiangah min na thei kha tam cih khawng e. Sermon khawngah kizang thei lo cih khawng zong kigen nuam hang e. Tua i gen nungin zong i gen gen privacy. Privacy hi na. Tua i cianga pen i profession a nek le tak zonna a, hih bang hong i sepna ci ne. Pen tua pen i phawk det ding hi na. Tua bek hi lo in ah, i nek le tak zonna bek hi lo a, min muang taka a haksatna hong tun ngamna i hih leh, tua pen i va abuse loh ding maw, tua pen metlak i ci diam ah, i hih loh ding pen kei bang hoih sa ing ei. Bang hang hiam cih leh mi thuguk thei ta, mi haksatna, mi thusim, mi thanemna thei ei cianga tua thanemna pen advantage a la maw. I bangci dia Mangten blackmail ci na. Blackmail. Tua no, ka thu pen nong zuih kei leh maw, ken na thu thei kai maw. Kai maw. Na nung. Tua khawng zong om thei ei ciangin ah pen i siate, makaite, professionals te, tua bek hi lo, mi nautang khempeuh zong pen hih pen i theih ding, hi na, integrity i neih ding, tua pen kideihsak mahmah hang. Khat in ah muang ngam a hong gen leh pen, tua pen i zahtak sak a, midang kiangah pen gossiping, holim nang peuh. Tuate maw, tua a mel uh et bang lo, a status uh tua bang hi lo, hi lo ei maw, cih khawng tawh i kipat loh ding maw. Mi maipha ngah nadingah information kizuak thei lo. Aina, mi khat in lungmuang taka hong gen khat pen mi tungah kitung sawn thei lo. Ahi hang leuleu ah gentehna banga, na lunggimna hong pulak in ah, bangbang hi zong kei le kei kithat nuam ing. A kei zong mi khat ka that nuam hi, cih khawng gen hak a le bel Australia kumpi, bangci ding hia, amah i thukhun tawh kizui a maw. Thuneite kiangah ka puak uh phamawh, puak loh phamawh cih thu zong om maw. Tua hi ciang. Hi mai, tua nong gen lian. Mandatory reporting maw. Om hi na. Tua pen om hi na, tua pen gentehna social worker khawng, siate khawng zong hi ding. Tua ciang sang siate khawng ahi zong hi na pen. Gentehna na physical abuse, family violence maw, sexual abuse khawng, a tuamtuam pen i theih leh pen, tun Australia bang a diak hi na, tua upadi om tai ve. Mandatory reporting hi na, tua i report kei leh ei tungah pen tua a mawhna om lai ve. He, tua i cianga, tua khawng zong pen i theih ding hi veve. Hi na, mi a dinga haksatna a piangsak thei hiam? Is it a threat to others' life? Maw. Ci khawng zong ngaihsut. Amau le amau self harm. Maw, self harm dinmun a ding uh hiam, amau le amau kisun a thei ding dinmun hiam? Tua hi leh pen bel, amah mi lakah va holim a, a thuguk teng va gen ding hi lo, zaw lo in ah, den a i gen referral. Ina, i pai nading, i gen nading pen referral a tungah tua huh thei dingte maw. Hih lakah a huh thei ngei lo ding teng kiangah ban gen ina pen tua huh lo ding e. Sia referral process pen i theih ding tua pen thupi mahmah e maw. Gentehna ina, hih lakah adult clinical mental health service khong om, NDIS om, NDIA om, hih lak, hih Melbourne khong a bang i GP te kiangah zong gen thei maw, mental health vai tawh kisai. Nurse on call cih khong, tua a tuamtuam om e. Tuate kiangah huhna kingen thei hi cih khat maw. Ina, tua cia 00, 000 tawh zong, mate Australia bang ahih leh, US pen 911 ahi na le. Amau 00 pen 911 hi ve maw. Tua ciangah Australia pen bang Lifeline Australia ci-in ah, tua pen 131114 maw, Lifeline Australia. Cia Beyond Blue. Beyond Blue te bang e, not for profit in ah. Tua pen 1300 224 636 in ah, tua ciang Men's Line kici om in ah. Tua pen 1300 78 99 78. Tua ciang Suicide Callback Service om in ah. Tua pen 1300 6, hiah chat a zong koih ning in ah. 659467. Tua ciang Kids Helpline om in ah. Tua pen 1800 551 800. Tua ciang Parent Line om in ah. 1300 300 1300. Ina, tua referral i ci dia. A copy tam maw. Dah mena na koih ning ei. Dia, sia tak kikoih thei lian kei. Amah, hih service te om maw. A hiangah, ei a ding khat veivei ciangah, i pau theih lohna hangah hong khaktan om kha ding maw. A hiangah, tua bangah i pau theih lohna hangah, Mangpau i theih lohna hangah a khaktan om phial ta se leh, tun hih tengah bangci ding hia, MIC ah maw. Hia, U Sawmte nasepna khawngah huhna zong kingen thei. Ahi na. Ai kia leh siate kiangah huhna kingen thei. Ci khawng maw. Tua hi ciangah, kei bang zong MIC ka sep lai pen hih mental health issue thupi sa mahmah e. Khatvei bang mental health forum bawl nuam e maw. Faith leaders cin ah siate a ding ngiat ah a bawl nuam kai ve. Tua pen lawmte khat phone ka set a leh hong heh mawk e maw, lungkim het lo. Kei hih thu teng khempeuh thei khin ing ei, a kisam, huhna a kisam a leh kei kiangah vekpi hong paisak un ci mawk e. Tua bang nengneng tua maw. Hih theih loh thu hi na. Ahi hanga bangci ding hia, theihhuai ka sak mahmah thu khat hi. Koici dan ah i pawlpi mite support thei ding hiam? Koici dan ah i community maw, community sungah lunggim khat koici dan ah i support thei ding hiam cih pen i vekpi a i theih ciat ding thupi sa ing. Thupi. Ina, tuni ina, i tua, i topic masa, ina, nai kal khat le a lang ina, i topic nihna pen minute 5 khawng zo nihna. I a thupi vive maw. Ina, VE chain tawh kisai, tom khat kikum leng uh thang ei, gelh, i ciang a masa bang gelh phei len lam zezen ei ciang a. I gen lo in, gen lo ina, bye bye leng pen. Khen khat, a ngakte ding maw? A ngakte a ding ina, a na huai ina. Ina, hih bang ina, nong na et kei kai uh zong. I ko a ding ina maw, thangah, thalawpna maw, tha hong guan hi uh teh. Cim bang pai kul nawn lo phial a. Tha hong guan hi uh teh, ci ka tua hong gen nuam ung ei. Ina, VE chain tawh kisai pen. Ya, i laibupi mah phen ni na. Laibupi. Na nei ding ina, cih dan a maw. Ina, ken bel note ka gelh tangtang hi na. No zong na gelh leu cin, ka cih mah bang ina. I sang kah mah bang ina maw. Lai i sim pen maw, note i bawl kei leh e. Kei no bang na ci diu a mah. Kei note ka gelh kei leh, ai kei leh ka cep. I online a lai bang, PDF bang tun, ya, Pa Dal Do Lang bang ina, hong share kei ina, PDF file in. En kei sim kei ina, sawt tun, sawt khan lo e ci ni. A physical mah ka kita, ka ma ka, ka hih kei leh pen. Khua ka lut lo hiam aw ka cih dan khat om e. Ei at mah maw. Sawt lut bai zaw ve. Tua hi ciang ina, ken bang bel gelh tangtang ina. Lot ngah ka sawm hi na, lot ngah zo kei ing na, hong si, hong en zel mai ning in maw. Lai Siangtho kam ngah, lot ngah gen hi lo hi ciang. A lemlel ding in a tuan ni na. VE chain i cih maw. VE chain, VET, a coin min pen VET na. Tua pen 2015 to a kibawl to hi na. Hi pen, ama a pen, ama hi China a blockchain company lian mahmah, Bitse kici. Tua i part khat a maw. A kibawl lai ve VE chain pen. Hi na, a mukhiate lak a khat pen Sunny Lu hi na, Chief Information Officer maw. Hi na, China a Louis Vuitton a Chief Information Officer maw. Handbag. Handbag lo a zuak ua thei khang. Hausak khawng ciang a sai khawng va lut ngam in om lo dia. Tun la lut ngam lo hang a. A kong gakte zong hoih peuh mai, Louis Vuitton. Oh, hi lai maw, kong gak maw. Gak pial na hia maw. Na gen dan. Na gen dan. Hi na, i tu laitak a market cap pen billion 14 khawng hi tai ve. Hi na, a ranking pen 22 na hia. 22 hia. He, 22 na hi. Nunga pen 10 to a hong kah to ai ve. Hi na tun kesuk hi na, Shiba Inu te pawl hong kah to ai cia man na na on phot e maw, kiniamkhiat peuhmah. In, 22 na kesuk hi na. Naikal 24 tu a, naikal 24 sunga trading volume pen dollar million 867 hi na. Khawng ai ve. Hi na a kipat cila pen amah Ethereum base a kipan ai ve hi zong. Hi na ai hang hi na pen 2018 to cianga pen amah i self blockchain kibawl tai. Tua cianga hi VE chain pen maw mawkmawk nawn lo e. 2015 pan hi na tun kum 6 bang hi ta maw. Hi na evolving hi na tun pen bangza le aman 0.6. 0.6. 2.0 khawng hi ta lo ya. 0.15 maw? 0.15 US maw? US. 0.15 US hi na, sen 15 khawng hi. Hi na, nungkum March kha a pen, a niam penpen hi na, tua pen 0.003 ai ve. 00.3 tua khawng hi na lei kha leng maw? Hi na tampi kilei kha ding ai ve, za man lei leng zong hon khat tung ding maw? Hi na tua ciang hi na tukum May, April kha 19 ni a top a high pen ni maw? 0.36 cents Australia dollar hi a, kei et pen. Australia dollar tawh en kha zel ing hi na. US dollar tawh zong en leng hi na. Na na convert ziauziau lel vo maw? Hi na, tua hi na, ama i, hi ka lunglutna mahmah pen. Ci ni, VE chain ka lunglutna pen. Use case om, nung in a gen khin a ngei. Salesforce khawng tawh ki-integrate, Salesforce i cih bang. CRM ai ve. CRM hi na, company gol pipi te na a zang. Hi lak khawng a zong, tun gentehna hi na, Saint Kilda Mums. Hi Saint Kilda Mums te na pen a system uh tawh integrate uh ai ve. Hi pen amau tua i, hi Melbourne a ten thei ding. Hi nau nei maw, nau ngek nupite hi na pen i a tuamtuam nappy a kipat, nau leng khawng hong pia teh ci ni. Tuate na pen Salesforce zang uh ai ve. Salesforce zang uh ai ciang na khempeuh pen automated i ci dia. Na khempeuh pen a neng a tawng a hih kul lo maw. Ken pen, kei i testimony khat hong gen pak le. 2013 a pen ZoScribe kipan kai ve. ZoScribe kipan hi na, ZoScribe, translators and interpreters hi na kipan hi na. Tua pen booking hong pai ciangah email tawh, "Can I please have a Hakha Chin interpreter for this date and time at this place?" Cia hong kingen hi na. Tua pen kamphente khat khat a hopih kul e. Na man dia hini, hini, na man dia cih det kei kul. Job 10 bang hong tung le pen kibuai cip hi mai. Excel a gelh hi lai maw. Excel a koih na hi teng, hi teng. Hi na a job a ki class lo na ding a ci na. Ai, tua dan a hi na kum 1 bang tua dan a pai e. Tua khit ciang a pen en kai ve. Hi pen automated system hi leng lem ding hi ci na. Google Sheet tawh kipan hi na automate maw. Macros bawl hi na. Tua tawh hi inah, lem pian ahi hang inah, i upgrade tawh inah PHP base tawh, system upgrade inah, na khempeuh online. Hih ka phone ka tawi leh pen ka business ki run hi lele. Tun, maw. Ka business ki run campaign 120 val pen hih system, hih phone tawh manage khin thei. Request hong pai leh tua a kituahpih request interpreter te kiangah lut ziau. Kei tawh kisai lo. Ka system inah a background ah na buai maw. Dah pakhuang khat ai ve tua. Ei buai lo e. En i nasep sem inah tua pen in ama nasep sem maw. Inah i cia i nasep ei a ciat buai ni ei ci thei e. Tua mah pen ei na khempeuh phone ah i hopih kul inah tua. Inah tun hih VeChain te pawl pen blockchain base a na automation ahi uh e. Tua hi ciangah ken bang a sungah zingriat ken zong zang kai cia maw. A blockchain bel upgrade nai keng inah a yang upgrade ding kai ve. Hun khat ciang maw. Inah bang pen lem ding hiam cih leh, i kua zat ding cih maw. System khek ding pen amah automation pen complex lua i cianga. A logic bang bel kei design khit inah. Ahi a coding pen ken hih lo maw. Inah tua dana pangkhawm ah hih kul e. Tua cianga hih VeChain in pen a design pen a design nau hang pen boost efficiency in supply chain inah supply chain maw puan zuakte a na tuamtuam zuakte i amau i supply chain pen a neng a tawnga ei khat inah maw manual a hih kauh kauh cih dan hi kul lo dinga maw amau i baih lamtaka a bawl theih a sai theih nading uh a hih VeChain i a tup leng ngim ai ve. Tua hi cianga amau pen i business te inah pen amau i real world amau i a kizatna a tuamtuam a use case uh pen blockchain technology tawh maw service va pia ding. Ci tai Web3 zang inah tua supply va pia ding inah use case ah pen medical, energy maw. Tun gentehna inah tua i COVID-19 vaccine te khawng a zang om ding uh ai ve. Supply chain track nang na khempeuh dinga logistic dinga maw zang ding uh ai ve. A zang om khin ta ding maw. Inah tua ciang inah gaming tun NFT buai mahmah ai ve. Suang lim khawng tampi pia lei uh maw haivai mahmah. Inah Pasian thu zong a thei lote a ding a haivai ci inah. NFT zong a thei lote a ding a haivai peuhmah e. Hi a suang tak zong hi lo a lim khat in suang lim khat pi kei inah. Tua pen a tenga a million banga lei kei maw. Ci dan khawng inah tua inah NFT ecosystem bang amau 2015 a kipan pan. Inah en pen i telna pen nungkum khawng a thei pan maw. Hayang lawmte pen sau na na tung mahmah tau hi ci khat tua. Ong gen nuam i ngei. Khen khat in bel hi ve Sente a khawng in maw. Ci inah Sente a pen zang lo ding hi leng. Puan khawng suah kei a om ding dan hi. Hi luai, hi luai. Cianga maw. Sente a cih mana pen i banga nawl khin ziau theih i lo maw. Sente na pen technology ah maw. Tun nung zani tuni banga a i coins teng khempeuh a khiatna hang, a khiatna hang bulpi pen bang hiam cia a kikan cianga tun nungin zong bel a buai khin uh inah Evergrande. Nana en lo cin. Evergrande real estate ai ve. Multi billion leitung bupa real estate gol penpen te laka khat ai ve. Inah hi Evergrande buaina hanga a default ding ci hi ngel in te inah. Default. Tua i cianga hi te hang inah pen na khempeuh buaisak i ven. I crypto market buaisak, stock market buaisak. Ai ve. Tua pen Sente ai ciang thupi kei i cih leh ve khial ding. Leitung pen a control mahmah uh hi maw. Alibaba. Ong na khempeuh maw. Ina kei bang business partners nei e. Gen nop nei nei maw. Amah Sente cih pen ne uat ding hiat lo maw. Covid bang pen leitung bup kibuaipih mawk ven Sente bawl. Tua i cianga Sente en neu kei ni. Nasia mahmah hi. Hi mai. Tua i ciang inah ei bang bel Sente khong kei bel Philippines te khong sa se ve un maw. Nung kisam ai. Ei zong kisam ah. Nung in ah Malaysia ka va pai le bel Malay pau hong hopih bualbual ta leuleu ve, hong thei khang bang pen ding zong hi diam. Lawmten Malaysia na pai le lauhuai lua, na kidop mahmah ding, hong ci kei, hong hilh kei. Operasi khong hilh ei a. In ah hih bang phone ka lei tung hi in ah, hih bang phone khong kilaksak ziau. Ci ciang a phone hoih bang tawi ngam lo. Ci le vanleng phual pan a i kum suk tak le lawmten Malay pau hong hopih pah ziahziah. Ei, lem tuak ei. A thei lo kineih ut lo in ah coffee order phei pah in ah, a man hong gen zah pen Malay pau mah hong gen ai ciang ken thei lo kai ciang a. 50 pe lian. Tampi, tampi hong leh kik. Hi dan mah. Hi na, a pau khong a sin man kei mah i veng. Mangngilh kik khin in ka pai kik khul in teh. Hi na. Tua le hi viching pen nang bang invest, Zomi sung bang a invest tam khol a um lo kai ve. Tua ciang a nang bang futuristic bang dan mailam a bang zan ci thei ding a um nei a le pasal. Kei bang maw? Mailam bel kuaman predict thei kei in ah. Nunga i gen mah banga. I hia zong, hia a bul lamah i phen kik kik leng. I saw lam masa maw? I tua historical data ka lakna tungtawn a. I a hoih mahmah ding a, a lamet uh top 10, top 2, top 3 banga a tungto pen hua a kiseng mang. A kisel mang, a kiseng mang hi zaw, a kisel mang hiam. Tua dan om e. Tua ciangin ah pen, hih pen tua ci inteh cih bel gen ding haksa. A hiangin ah use case hoih nei khat ahihna pen mawk kiat ding hiam cih pen kei bang kei lametna maw. Hi na, amau i a tokenomics pen den ciang gen ning a, tua pen a lunglut huai mahmah ka sak khat pen maw. Hi na, amau pen token nam nih nei uh ai ve. Hi na, token khat pen VET, tua i VeChain pen, VET pen maw. Hi na, tua pen a transfer value to other VeChain users hi na, value kikhak tua nang maw. A VeChain tawh VeChain maw, tua value. Dollar to dollar dan suak ve. Tua a zang in ah, gentehna in ah, khasum piak nading khawng maw. Ahih kei leh remittance sum kikhak nang maw. Tua ciangin ah, tua kizang in ah, tua ciangin ah, token dang khat om leuleu ve. VTHO kici, VTHO. VTHO pen, VTHO pen amah VET tawh VTHO pen a kizom ahi ve. Amau i ecosystem sungah tua VET pen, VET pen, a gentehna in ah, a company ah ci nei, company ah pen VET tawh khasum la bang hi leh. Khasum nong piak hun ta ei ci leh. Oh, heu, VET tul. Kipia, kitransfer ve. Khasum kipia. VTHO leuleu pen gas fee. Gas fee maw. Ina, tua ciangah, tua ciangah. Pancake swap cih te pawl dan te maw. Pancake swap, hi lo. BNB kizang ahi ve. BNB. Gentehna Ethereum ina pen, Ethereum a value kipia ina, Ethereum mah, ETH mah, gas fee zang. Okay. Ina, hi ina pen, VET kitransfer ina, hi zang. Tua sum bei, ci ne, a beite pen VTHO tawh zang. Zang. Maw. Okay. Tua ciang amau kilink ina, a dan ciang a kilink na gen ni na. Tua ciang smart contract khawng a bawlna VTHO kizang ahi ve. Ina, hi VeChain i company pen amah Sen gam bek a kibase hi zenzen lo. Singapore, France, Japan, US, leitung mun tuamtuam ah, tua a lian zaw diak maw. Tuate, tua lakah om e. Hi na, a nasep zia pen nung in ah proof of stake, proof of work, cihte pawl i gen ve. Hih pen proof of authority, POA. Maw, POA. Hi na, amau pen master node 101 nei. Master node operator. Na master node operator cih ciang bel, upa cih dia. Theih ciang dia. Hih a sungah upa thukhen maw. Pen 101 om ina, tua pe pen kuate amau teel, tua kei ut ing ei cia pai theih lo e maw. Kuate an cia leh, kei siavuan ut ing ei cia, siavuan kisuak ziau thei lo hi a cih dan deuh a. Ut tua hi ziau thei lo a, amah a level level om e maw. Tua kisit ngiatngiat, kisit ngiatngiat. Oh, tua hi leh hihte tua node master note dingin kici ngei a ci, kici ngei a ci le tua master note dinmun a kipia bek ahi ve. Ina tua dan master note pen 101 nei uh maw. Ina amau i a product te uh pen blockchain as a service, BaaS. Ina sau gen kei nin maw, i hun sau lo ta. Tua ciang blockchain as a service. Platform as a service. Zai. PaaS gentehna Amazon. Amazon Web Service te khong pen platform as a service mai ve. Tua le Microsoft Azure cih te khong tua i a kizang lai maw. Ina tun amau pen tua level ai ve. Amazon te a kizat theih mah bangin ah VeChain te a pen zong platform as a service a kizang thei. Tua bek hi lo, software as a service, SaaS kici maw. A gentehna Netflix pen SaaS ai ve. Tua ciang Netflix lo, Zoom, software as a service. I Zoom meeting khong zong SaaS. Tua ciangin ah tua website khong na build ngei diu amah. Build ngei lo kei bang website. Website pen kei nidang a website building pen lunglun mahmah kei ve. Ko hun lai a ka zat uh pen bang hiam cih coding zangin ah tua bek a i Dreamweaver kinak zat mahmah ve. Dreamweaver maw, software a Dreamweaver hi na, Dreamweaver pan a coding, CSS ta, HTML ta, tuamtuam. Kua pan a hi e. Tun bang hong kizang hiam cih leh WordPress. WordPress. Khong. Ai kei leh Wix. Bang e? Wix. Wix khong. Squarespace. Squarespace te khong zong maw. A ciangin ah Firefox bang ci dek ka zen. Tua lo dang zong om lai. Joomla khong. Om e, tuate pen software as a service ai ve. Hin amau platform om in ah tua pan a build ziauziau thei e. At coding khong zong va siam kul nawn lo. I amau i zat theih ding a maw. Koih ziauziau ai ciang a tua pen i va lep tuah ding i ziau. Gentehna in ah tawm khat i advance deuh a i bawl ut le pen CSS khong theih pian a, hua a back end a va pai a kikhek thei lua. Maw tua pen a program ngiat gelh a khek thei. Tua i theih loh hang a bawl thei lo i peuhmah lo bawl thei lua. Tua in, tua den a i gen Salesforce khong zong tua mai ve. Lut leng maw, amah CRM in ah tua pan a contact, i website a contact form khong in ah, tua dan a, Pa Lian in ah, Korea movie tawh kibang sau lua ci. Tua VT tom, tua hang a VT vai tom gen ding i ci. Nung a zong huaipi nung ci mai, nung a sau lua ci a, ei, kiman lo ci sa. Ai a, ko man hi ve ung. Ina, na ngaihna man man uh na na ngai leu cin maw. Na na kai ziahziah de, kikai thei a maw. Na na kai phian na, na na tom lak mai vo. A tom lak na na siam vo, ina man dek. Ina tua, i gengen software as a service ci khong. A zat na om e, maw, use case nei ta. Nei ta hi lo, tam nei lua. Ina, VT khat ina pen, amah tua den a, VT le VTOL a relationship. Gen lai vo, ci e. Gen lai vo, zang nop mahmah e, ci e, Ginsan. Pa Ginsan maw, tangval hi zo sop ai a, pai a. Tangval khong ai tam maw. Tha nong piak man lungdam e, gen nung e. Tawp ka sawm uh i vet. Gen kik mai nung e le. Ina, VT le VTOL pen a kibatna ci ni. A kizopna om ai ve. VT khat ina pen, ni khat a VTOL pen, 0.000432 bawl. Maw. Tua ciang a, i VT 2300 pen, ni khat a VTOL khat i bawl nading a, VT 2300 ni khat a kisam. Kisam. Maw. Ina, tua ciang a, a lunglut huai, tokenomics a ban a pen. 70% of transaction fees burned, ci. Burn den, reduce circulating supply pen. A niam nading a, burn zel ina, tua ciang a, 30% pen, 30% pen, tua master node operator te, maw. A upa te uh. Upa te uh. Upa 101 te pen, tuate khasum pia uh. Maw. Khasum pia uh. Na siai mete. Tuate amau 101te na kihawm zel uh maw. Tua khasum nei uh ai ve. Nunga XRP ah node operators ten khasum nei lo ai cianga, met kei lua hang inah kithutuak pak ni inah, hi teng rug pull pak ni, met lak pak ni, cia tua risk om lo suak ve maw. Risk om lo. A hang inah a sem ten pen khasum nei ngiat a, volunteer hi lo. Khasum nei ngiat a sem uh ai cianga. Volunteer te lauhuai cih nai tuan lo maw. Lo i cih ciang inah volunteer a kipiakhia lua hi inah, a kipiakkhiatna uh na sia maw. Nai hang inah ka gen nopna pen i khasum nei lo a, i sang, banga sau tun taktak pen hak lo, hak e. Neih le lam kicing khawng hi inah hi leng i veina khat pen kihih thei maw. Hi hang inah neih le lam kicing lo inah, vei inah hi leng pen, sum bei le pai bei nang ong tam leh kihih zo lo ding hi mawk e. Maw, tua hi cianga hi ten pen khasum a nei uh 30%, 30% bang pen amau de a kikhen khia hi cianga a khasum uh sia lo ding hi a ci kai ve. Gol tektek le khasum sang tektek le cia thalawp huai mahmah maw. Inah BMW khawng a clients te uh maw. Grant Thornton, Walmart, US lamah bang Walmart te khawng maw. Norway company ah DNV a gol penpen khat ai ve. Company te khawng zang ta. Ai cianga a zang na na tam ta uh e. Tua hi cianginah hi pen a man a kiat leh kei bang bel lei sawm lel ing. Sum ka neih leh. Sum neih kei leh bel neih lei uh thang kilei thei ken cin maw. Inah in, not financial advice ci tawh zop pahpah ding ci uh na. Mental health i gen ciang zong not financial advice ci ding. Ci dan hi na. Aman i 2018 a amah hong kibawl phat mahmah ci ne. Ciangah pen NFT tua i metaverse. I gen gen uh maw, universe metaverse le gaming project pen VeChain tungtawna zong kibuild thei ta ding hi ci. Tua le, bang Decentraland le VeChain metaverse in koi support zaw ding hia? Amah i Decentraland pen i hi, tua lian hi pah e maw. Zaw a. Amau metaverse lam hi zaw inah tua le i Grayscale te bang inah pen backup maw. Institutional backup om ai ve. Mana bang. Mana maw. Tua hi cianga khat vei gen khin ia Mana hoih dan pen. Ka cih ciang Mana i thu. Gen zauh. Gen zauh maw. Gen zauh inah tua cianga khang. Tun hi metaverse. Tun zong bang gen dia. Hi ka cih cianga hi metaverse ci mai ni na hi, Facebook inah metaverse system ong zat tak ciang. Hi Mana pen khan cih tang khang ai ve. Tua cianga nak support mahmah hi di a ci kai ve kei bang maw. I hi khat om e. Amah a Facebook bang inah pen tua lam hoih ta ci ne a metaverse, a play to earn games maw. Lamah tai to tai cianga amah zong institutional pen kidem uh e. A guk taka kidem mahmah ding uh hi a ci kai ve kei bang maw. Kiguk dem lo mahmah un te maw. Inah tua inah tun ong dawk nai lo. Khenkhat pen ong paw to ding i theih khak nai lo maw. In ADA khawng cih ngeingai a Solana kigen lopi. Tua hi ve hi ci. Maw. Solana tun. Solana kigen het lo inah a dang teng khempeuh sanga Solana ong leng to ai ve. Kha to zatzat. Tun a Solana pen a Mana in ang zui to ding ci maw kaih cia maw. Hi Solana i system le hi Mana i dan pen inah hi metaverse pen support hi. Maw kaih cianga. Tua hi cia Mana pen Solana zah tam man nai lo cianga ngaihsut huai maw. Mana pen tun dollar 5 khawng hi to mai. 5 tung to maw kaih ve. Nung kha pek khat pana kah to maw kaih ve. I gen a, niam mahmah lai e. I mention ci ne. Tua laitaka na lei te bel. VeChain zong tuni gen hang inah zing ciang a kah hiam a kiam hiam, tua en kik nin maw. Tua lo, play to earn games te khawng zong en to ni inah. Naikal nih a cin ma inah zo ni inah. Tua dan, teng dan hin cin, tua i VeChain i ci khawng zong amah, news khawng en leng VeChain news tam lua. Hi mah, tam peuhmah. VeChain news tam mahmah i ciangin ah tua en en leng maw, in ah invest ding le zong, invest khit le zong, tua nung a i gen mah bangin ah, a Twitter uh ahi zong amau i official page pen follow ding. Follow. In ah hi leh bang thu piang hiam hihte pen, a nungta ta lai mau hiam ci pen kithei ding. In ah improvement om hiam maw ci khong. Gentehna in ah, nung a bang pen khat hong gen ning ei. Decentralization tawh kisai a pen VPN kigen gen ei ve. In ah Sentinel kici om in ah tua pen decentralized VPN in ah. A min hong khek un ah DVPN ki hong ci uh e, decentralized VPN. Ci ziau ta, amau pen buplak pen maw. Deeper network khong zong in ah decentralized VPN privacy maw. Lam a bang a focus uh ci ni. In ah amau pen tua a system uh pen Ethereum token ahi ve. Tua pen hong khek un ah Cosmos ecosystem hong khek uh e. Tua Cosmos ciang a, Cosmos tawh hong khek un ah, tua ciang a hong khek uh ciang a pen ken na na follow lo kai ciang a khatvei va mu kha e. In ah hih pen Cosmos ah token i khek kei leh tua pen si ding ci. In ah amau pen a suan nau na na sawt lo ta e, nung kum khong pek dan hi. Hi lo, tu kum bul lam maw. Khong a amau na kisuan khin uh in ah en thei lo in ah tua dan a, Ethereum token dan a na na kem kem in ah tua pen transfer kul ci khong na hi e. In ah tua ciang a tun Cosmos ecosystem ah DVPN bang om ta ci dan maw. In ah apps khong a zong ki download thei. In use case bang om pan ta ci dan khong maw. In ah mailam ah bang hong ci diam thei khang tawm man mahmah. In ah ci dan khong hi, zing ciang tuate a khan le khan lo en ni in ah, ni naikal nih bang maw. Hun nuamtak zang khawm thei man in ah, Topa tungah zong lungdam thu puak hang cidamna hong pia maw. Amah sum le pai cih zong, ka cih a part of life mah hi ve cia maw. Lungsim mental cidam nading zong sum mah zong kisam veve maw. 100% ahi lo hang a. Ang ci di a, a sei a pai, a part khat a pai ciang a maw, i genna e maw. Financial freedom, financial freedom, Sia Mungpi bang financial freedom a ci tai ciang a. A hang in ah, i zing ciang a nek le dawn ding, zing ciang a bang ne ding ci lungkham hi mawk leng. Sum le pai haksatna hang in ah bang mental stress hi pai ve tua. Stress. Maw mental health problem dong ah hong tun tua. Ki connect e maw. Tua ciang a khat bek man a, a dangte thupi kei cih theih loh maw. Tua man a zong, i a lawmten bel sau luang ci un ah. Amah i zop kei leh. I zop kei leh pen i hong piang lo e khat bek gen den kei ci dan maw. In ah i mailam ah, bang ci dia, hun neih leh, i crypto vai tawh kisai a tuam deuh in ci dia crypto news dan in ah, short clips dan in ah hong bawl sawm nung in ah, a nisim phial bang in ah maw. Daily bang hi a Max in ah, daily bang in hong load le teh, kiza nuam hi ci in ah tua, daily news crypto bang teng, crypto bang om hiam, bang thu thak om hiam ci bel. Tua bel sawm maw, ahi hang in ah. Minute 10 maw. In ah zite kiangah permission i lak phot kul ding. Ci dan maw, in ah tua dan a, i visa teng, visa tuamtuam ka lak phot kei uh leh pen ko tua mawk hi thei lo. Ci pen, ya Max in ah nong na theihpih ding maw, ko pen zite pen a lau hi lo. Zite thu, bang ci dia, thu la. Ci dia. Tua dan. Hi ung ci khat hi ei, in ah nong na etsak uh maw, hi dan a kikupna thupi sa a nong i hun nong zatpih uh pen nakpi takin lungdam tu laitak bang viewer 15 bang in ah, in a vekpi un ah Topan thupha hong pia hen la. Mailam ah zong mate topic hi dan hong cover ve uh a ci ahi zong mate request sam leh tua pen hong gen un ci, tua hong gen nuam hang in ah, tua ciang in ah, den a i gen mah bang in ah, i T-shirt pen a sawt lo in ah kingah ding maw. In ah sil khat 30 khong hong hi ngel in ci in ah dollar, US dollar bel hi kei in ah Australian dollar maw. In ah tua order page khong hong bawl nung in ah tua pre-order in ah, a ki order lian mah ki print sak ding ahi ciang maw. Ci khat hi ne, tua pen good use case a ding a kizang ding hi ci khat maw. A puan lei khempeuh khat vei field trip pai leng. Dahpa khuang field trip. Kikhen tuamna cih dan hong hi kei in cin a yang. Puan nei le nei lo cih dan khong maw, hi le. Zong tua i kitel siam ding tua kingen nuam mang ei. Ina. Polka dot le all coin ci. Okay. Polka dot zong a lunglut huai mahmah khat hi na. Tua pen gen lo ding. Ina Cardano topic ina, polka dot zong very good competitor maw. Khat mah hi. Den ciang, tua ciang ina i Cosmos ecosystem khong zong nana en un la. Origin khong, protocol khong zong tam man nai lo maw. Ina i a hoih hiam, hoih kei hiam cih khong zong. Ei le ei in zong maw, sut ina. I ko hoih ka sak no zong hoih sa lo kha thei. Ei ciang ina tua ko ka gen khempeuh pen man cihna zong hi tuan lo, ko zong ka muh dandan a kong gen uh ei ciang a. No zong na muh dandan hong gen leu cin pen. I bangci dia balance maw. Balance thei ding hi ci khat tua. Cin Bawi ina nuih dan kidop kei kul lo dia ci. Nang na kidom mau. Lo dena Sia Mungpi ina a nui lote zong bang ci dia. Amau i self bang a khavana khat hi ci ciang amah. Ken amah bang a kikhavai tam maw thei khang e. Dong ni. Lasa ding ka hiam khat ina sam limlim leng tua ciang dong ni. Okay. Na nuih dan pen kikhavana nei hiam ci leng maw. Khat vei interview ni si Cin Bawi pen a late zong ka dot nop pawl khat om e maw. A lamalte pen khauh pai sa pian kaih ciang. Okay. Dahpa khuang show puan pen crypto bek tawh kilei thei dan maw le. Tua pen hong kipulak in teh. Address tawh bang tawh hong kikoih in cin maw. Ina crypto bek tawh na khat a piak, na khat lei pen a buaihuaina pen. Amah crypto tawh pen donation kipia thei lo e. Tua pen a buaihuaina pi khat hi ei. Tu ta din a maw. Tua i Ethereum founder pa Vitalik ina Shiba Inu tampi India dinga a va donate pen withdrawal buai kei a ci dan deuh a. Na cianga tua, tu ta di a bel. Amah tu zawh kum 5 khawng ciang bel lem mahmah ta in teh. Tu ta di bel a dollar khawng mah tawh hong hih kul kha in um ing. Ina ka upna bek hi zong hong hi lo thei maw. I en ni e, i thu pai dan maw. Tunglam siate i advice ngak leng tua a kician ina kizasak kik ni. Ina naikal 2 le minute 3 sung tawntung hun nuam mahmah zang khawm te i ciang nakpi takin lungdam e. No gel zong hun manpha tak hong pia ina, ahi bang thu manpha i kikup theih angtang le nuamsa mahmah eng cih tua hong gen nuam ing ei. Ina final words om hia? A nunung dinga maw, lungsim cidamna, lungnopna pen hauhna hi pai ve maw taktaka. Tua hi na a diakdiaka ei thu um mite ding bang pen upna kisam maw. Upna bek hi lo a, upna khit cianga lametna. Tua teng tawh i nuntak den ding thupi maw, upna, lametna te, itna tawh nisima i nuntak ding thupi hi ci maw. Kivaikhak nuam hang ei le. Ok, lungdam ei le, tua ei le, Dahpa Khuang Show hong en khempeuh lungsim cidamna, pumpi cidamna, financial freedom a nei kim ciat dingin ah Topan thupha hong pia hen. Amen. Nitak pha, zan pha, zing pha, sun pha, na et hun hun uh tawh kituak dinga kong gen daudau uh hei, lungdam. Bye.